See on salajane võrgustik, mis on Putini Ukraina sissetungi aluseks. Kahtlased laevad seilavad üle kogu maailma, vedades illegaalset naftat ostjatele ja suunates raha tagasi sõjamasinasse. See on Venemaa kõige väärtuslikum relv, kuid Prantsusmaa näitas kogu maailmale, kuidas seda relva lahti võtta ja tegi seda ilma ainsatki lasku tegemata. Sügal Atlandi ookeanis tegi Prantsusmaa midagi nii suurt, et see ajas Putini marru. Varilaevastiku tanker on lõpetanud. Prantsusmaast sai see kütt, keda Ukraina alati vajanud on. Ja kui president Volodõmõr Zelenskõi saab oma tahtmise, on see alles millegi suurema algus. Kõik algas 31. mai hommikul. Päeva varajastel tundidel liikus laev nimega Tagor läbi rahvusvaheliste vete. Esmapilgul tundus Tagor olevat nagu iga teine tanker. See polnud nii. Kui vaadata laeva häguse pinna alla, selgub, et see on üks paljudest varilaevastiku laevadest. Võrgustikust, kuhu kuuluvad Vene laevad, mis sõidavad teiste riikide lippude all, et viia Vene naftat teistesse riikidesse. Just seda Tagore tegigi. Laev sõitis Kameruni lipu all, jätkates oma teekonda Limbe linna poole, mis asub samuti Kamerunis. Jällegi, selles ei tundu midagi valesti olevat, kuid Tagor ei kuulu Kamerunile. See on seotud Mohammed Hossein Shemkhaniga, kes on naftavedude suur ärimees ja keda on kahtlustatud nii Venemaa kui Iraani naftavedamises, et aidata mõlema riigi režiimidel sanktsioonidest kõrvale hiilida. Shemkhani on ka Ali Shemkhani poeg, kes oli endise Iraani ülemjuhi Ali Khamenei nõunik, enne kui ta hukkus, kui sattus silmitsi punkrilõhkuja pommiga, operatsiooni Eepiline raev esimesel 24 tunnil Iraanis. Tagor ei ole tavaline naftatanker. See on laev, mis tuli võimalikult kiiresti käigust eemandada. Kui Tagor ületas Atlandi ookeani, pidi selle meeskond arvama, et neil õnnestus jälle järjekordne skeem läbi tõmmata. Ja see juhtuski, või täpsemalt mängu tuli Prantsusmaa. Prantsuse laev lähenes ja Tagori skeem tuli päevavalgele. Prantsuse meremehed tulid pardale, arreteerisid kapteni ja võtsid laeva oma valdusesse. Aga see ei räägi kogu lugu. Operatsiooni üksikasju hoitakse enamasti saladuses, kuid mõned infokillud hakkavad siiski välja tulema. Kiievi posti andmetel teame nüüd rohkemat kui ainult Tagori sihtkohta. Me teame, kust see tuli. Alus sõitis loode Venemaa linnast Murmanskist, mis viitab kohe sellele, et tegemist polnud Kameruni laevaga, hoolimata sellest, kuhu see suundus. See laev vedas Venemaalt pärit ebaseaduslikku kaupa. Prantsuse Atlandi merendusprefektuur on samuti avalikustanud, et laeva peeti kinni sügaval rahvusvahelistes vetes üle 400 meremiili Prantsusmaa Bretagne poolsaare rannikust läänes. Venemaa kahtlasel laeval oli selle kinnipidamise hetkel pardal 23 meeskonna liiget ning nad ei allunud Prantsuse meeskonna korraldustele, kes nad lõpuks kinni pidas. See on varilaevastiku laevade puhul tavaline praktika. Kui vahele jääd, hoia suu kinni. Putinil ei ole vaja, et keegi lobiseks Venemaa salajaste naftasaadetiste kohta. See ongi kõik, mida me teame Prantsusmaa rollist selles kinnipidamises, aga sellel lool on veel üks väike lisand. Mitte miski sellest poleks olnud võimalik, kui Prantsusmaa poleks saanud natuke inspiratsiooni ansamblilt The Beatles ja saanud hakkama väikese abiga oma sõpradelt. Täpsemalt öeldes pakkus Prantsusmaale selles operatsioonis abi veel üks riik, mis on olnud Putinile pinnuks silmas, alates tema sissetungist Ukrainasse. Või peaksime ütlema, et pakkus helikopterit. BBC teatel on Ühendkuningriigi kaitseministeerium kinnitanud, et nad andsid Prantsusmaale helikopteri, et aidata Tagori tabamisel. Jällegi on üksikasju vähe. Me teame, et laeva hõivamisel ei lastud ühtegi lasku. Kõik, mida Ühendkuningriik on avalikustanud, on see, et helikopter oli varem HMS Somerseti pardal ning osales jälgimises ja seires Prantsuse operatsiooni toetuseks. See on loogiline. Helikopter saab hõljuda varilaevastiku aluse kohal tundide kaupa, edastades pidevalt selle asukohta saabuvatele laevadele, kes soovivad rikkunud laeva kinni pidada. Tõenäoliselt juhtuski see 31. mail. Ühendkuningriik jälgis ja Prantsusmaa võttis selle maha. Nagu varsti teada saad, on Prantsusmaa muutunud üsna tõhusaks Venemaa varilaevastiku vastu tegutsemisel ning ta pidi seda olema ka Tagori puhul, sest see laev rikub pidevalt reegleid. Prantsusmaa on sellest aastaid teadnud, nagu ka paljud teised riigid. Euromaidan pressiandmetel on see laev olnud juba pikka aega USA, Ukraina, Ühendkuningriigi, Šveitsi ja Euroopa Liidu sanktsioonide all ning see kuulub nende paljude laevade hulka, mida Ukraina sõjaväeluure peab varilaevastiku osaks. See on varem sõitnud ka Guinea lipu all, mis lükkab ümber kõik Venemaa võimalikud väited, et tegemist on Kameruni laevaga. Tagore on samuti sõitnud paljudesse riikidesse, reisides sageli Venemaa Läänemere sadamatest nii erinevatesse paikadesse nagu Tai, India, Vietnam, Egiptus, Saudi Araabia ja Araabia Ühendemiraadid. Tagor oli Venemaa jaoks oluline laev. Nüüd on see kadunud ja Venemaa on raevus. Putini lemmikhääleturu Dmitri Peskov on juba palju öelnud selle kohta, mida Prantsusmaa 31. mail tegi.
Me peame neid tegusid ebaseaduslikeks. Need piirnevad rahvusvahelise piraatlusega, kuulutas Peskov, enne kui esitas ähmaseid väiteid, et Venemaa võtab meetmeid oma kauba turvalisuse tagamiseks. Oh, Dmitri, sa andsid just mängu ära. Pea meeles, see on varilaevastiku tanker. See peaks olema Kameruni oma. Sa ei saa lihtsalt välja öelda, et pardal olev kaup on Vene oma, kui sa ei taha, et inimesed teaksid, et kõik selle laeva ja selle reisi kohta on ebaseaduslik. Prantsuse president Emmanuel Macron andis Peskovi tiraadile täiusliku vastuse 1. juuni X-i postituses. On vastuvõetamatu, et laevad rikuvad rahvusvahelisi sanktsioone, mereseadusi ja rahastavad sõda, mida Venemaa on Ukraina vastu pidanud juba üle 4 aasta, ütles Macron. Lisades, et need alused, mis ei järgi isegi kõige elementaarsemaid meresõidureegleid, kujutavad endast ohtu nii keskkonnale kui ka kõigi turvalisusele. Nüüd on sinu kord Venemaa. Huvitav on näha, mida Venemaa teeb oma kauba turvalisuse tagamiseks, nüüd kui kaup on Prantsusmaa valduses. Siiani on Venemaa teinud vaid seda, et on küsinud teavet meeskonna koosseisu kohta, kes Targori vahi alla võttis, samal ajal kaevates, et teda pole teavitatud ühestki Prantsusmaa tegevusest laeva suhtes. See pole just see jõuline vastus, mille tulekule Peskov vihjab, kuid see ongi tüüpiline Venemaa ähvardustele NATO riikide vastu. Palju kära, aga vähe tegusid. Pealegi, kui Venemaa tahab aimu saada, mis Targorit ja selle meeskonda ees ootab, ei pea ta eriti palju otsima. Me rääkisime teile varem, et Prantsusmaa on muutunud üsna tõhusaks varilaevastiku tankeritega tegelemisel. See väide ei ole lihtsalt õhust võetud. Prantsusmaal on selles vallas kasvav kogemuste pagas, mis ütleb Venemaale kõik vajaliku oma ebaseadusliku laeva ja selle meeskonna saatuse kohta. Aga enne kui me sellesse sügavamalt sukeldume, tuletan kiiresti meelde, et te vaatate saadet Sõjaväeshow. Kas teile meeldib see video? Väga hea! Ärge unustage kanalit tellida, sest me avaldame selliseid videoid iga päev. Alates 2025 aasta septembrist on Prantsusmaa läbi viinud sarnaseid pardale võtmise operatsioone veel 3 varilaevastiku tankerile peale Targori. Kõigepealt oli Borouchi, millele Prantsusmaa läks pardale septembris. See laev sõitis Benini lipu all, mis on suhteliselt väike Lääne-Aafrika riik. Mis puudutab laeva kaptenit, siis tema oli hiinlane. Midagi ei klapi seal, kuid selle kapteni saatus, keda Politico nimetas 30. märtsi artiklis nimega Zhang Ji-chen, näitab, mis võib nüüd ees oodata kõiki, kes olid Tagore roolis. Märtsis mõistis Prantsuse kohus Cheni süüdi Prantsuse võimudele allumata jätmises, pärast seda, kui riigi eriüksuslased tema laevale Saint-Nazairi vetes pardale tulid. Borouchi pardal oli tol ajal umbes $100 miljoni väärtuses Vene naftat ning samuti 2 Vene kodanikku, keda Chen nimetas vaid turvaagentideks. Jenile määrati tema kuriteo eest aastapikkune vanglakaristus ja umbes $175 000 suurune rahatrahv, kuigi kohtuotsus tehti tagaselja. Kui Peskov ja Vene saatkond tahavad teada, mis Targorit ja selle meeskonda ees ootab, annab see kohtuotsus üsna selge vihje. Borouchi tabamine näis Prantsusmaal justkui tuld alla panevat. Mõni kuu hiljem, jaanuaris, tegutses Prantsusmaa taas. Seekord oli sihtmärgiks purjelaev ja patuste kuningas nimega Grinch. Veel üks varjulaevastiku alus, mis oli rahvusvaheliste sanktsioonide all, Grinch, oli India kapteni juhtida ning ta liikus Vahemerel samast Murmanski sadamast, kust ka Targo teele asus. Seekord sõitis Vene alus Komooride saarte lipu all. Lõpuks jäi see Prantsusmaa sadamas Marseille linna lähedal kai äärde ja valve alla. Tundub, et Grinch vabastati Prantsusmaa poolt pärast seda, kui selle omanik maksis mitme miljoni dollari suuruse trahvi. Vähemalt nii väidab ajaleht Moskva Times, kuna nende sõnul vabastas Prantsusmaa veebruaris väidetava Shadow Fleeti laeva, mis polnud Borodai. Veel üks Venemaa kahtlastest laevadest langes märtsis. Seekord oli selleks laev nimega Dana, mis väljus, nagu te arvasite, Murmanskist. Seekord Mosambiigi lipu all. Tõenäoliselt hakkate siin juba mõningaid mustreid märkama, eriti sadamate osas, mida Venemaa kasutab ning Aafrika riikide ärakasutamist, et hoida oma varilaevastiku radarilt eemal. Vetemanöövrid ei aidanud Danat. See tabas sama saatus nagu 2 eelmisel ja sellel, mille Prantsusmaa 31 mail pardale võttis. Prantsusmaal on siin päris huvitav tabamismäär. 2026 aastal on riik võtnud iga 2 kuu tagant 1 varilaevastiku tankeri vahi alla. Kui Zelenskil õnnestub oma tahtmine läbi suruda, hakkab Prantsusmaa koos teiste lääneriikidega, kes on juba nii paljude Venemaa kahtlaste laevadele sanktsioone kehtestanud, neid numbreid suurendama, pigem varem kui hiljem. Selle juurde tuleme kohe tagasi. Targori juurde naastes saab selle viimase varilaevastiku laeva arestimise tähtsusest paremini aru siis, kui tead, miks see laevastik Venemaale nii oluline on. Alates sellest ajast, kui Putin Ukrainasse tungis, on Putin ehitanud üles tohutu tankerite võrgustiku, mille ainus eesmärk on võimaldada Venemaal vältida sanktsioone, mille Ukraina liitlased on kehtestanud. Need ei ole tipptasemel laevad. Varilaevastiku pääsemise kriteerium tundub olevat see, et alus suudab veel sõita ja on võimalikult odav.
ühised mured, mis on seotud ohutuse, kindlustuse ja asjaoluga, et tankerid on paljudel juhtudel juba aastaid üle oma parima enne kuupäeva, on teisejärgulised. BBC sõnul on varilaevastiku tankeri keskmine vanus umbes 20 aastat ja enamik neist on halvasti hooldatud, kuna neid ei olnud aastaid kasutatud enne, kui need Venemaale müüdi. Nii et seda ütleb Venemaa. Roostes vrakid, mille ülesandeks on transportida miljoneid dollareid väärt naftat, ujuvad keskkonnakatastroofid, mis ootavad vaid juhtumist. Putinile ei lähe laevade kvaliteet korda. Oluline on vaid see, et need suudaksid naftat vedada ja ükskõik mis viisil jõuaksid riikidesse, kes on valmis seda ostma. Need 2 ülesannet on põhjuseks, miks Venemaa on investeerinud miljardeid oma salajase varilaevastiku ülesehitamisse. Täpsete numbrite kogumine on keeruline, mis ongi kogu asja mõte. Venemaa tahab, et maailm teaks neist laevadest võimalikult vähe. 2025 aasta detsembris hindas strateegiliste ja rahvusvaheliste uuringute keskus ehk CSIS, et varilaevastik hõlmab kuni 435 tankerlaeva ning koos abilaevadega kasvab see arv 591 laevani. CSIS hindas ka, et Putini räpane merendusvõrgustik transpordib päevas umbes 3,7 miljonit barrelit naftat, moodustades 65% Venemaa meritsi toimuvast naftakaubandusest ning see toob aastas sisse kuni $100 miljardit tulu. Just see viimane osa on Putinile kõige olulisem. Kuni varilaevastik merel liigub, voolab Venemaale räpane naftaraha, mida Kreml saab maksustada ja kasutada oma sõjakassa täitmiseks. Kuigi CSIS-i numbrid on tohutud, väidavad mõned, et need näitavad vaid varilaevastiku tegeliku ulatuse jäämäe tippu. 2025 aasta novembris avaldatud aruandes väitis Maritime News, et Venemaa laevastikus on tegelikult 3240 alust. Kui see vastab tõele, tähendab see, et varilaevastik on üle 6 korra suurem kui CSIS-i hinnangud. The Kyiv Independent täiendas seda, märkides, et väidetavalt transpordib laevastik 337 miljonit barrelit kuus, mis teeb veidi üle 11,2 miljoni barreli päevas. Jällegi on see CSIS-i hinnangust tunduvalt kõrgem ning see tähendaks ilmselt, et Venemaa teenib oma laevastiku kaudu naftatulus sadates miljardites dollarites aastas, mitte ei piirdu $100 miljardi. Pole oluline, milline numbrikomplekt tegelikkust kõige täpsemalt peegeldab. Oluline on mõista, et Putin vajab varilaevastikku. Ilma selleta kuivab kokku naftatulu, mis rahastab tema sissetungi Ukrainasse, mis tähendab, et vabatahtlikud sõdurid ei saa enam suuri palgapakette ning rindel on veelgi vähem varustust. Kui me räägime sellistest suurtest numbritest, siis Prantsusmaa poolt 1 varilaevastiku tankeri arestimine, ükskõik kui tähtis see tanker ka poleks, tundub tühise asjana. Võid seda kindlasti nii vaadata, aga suurem lugu peitub siin selles, mis järgnes. Sellega, et Prantsusmaa selle tankeri arestis, nagu ka varasemate arestimistega, näitab ta Venemaale, et ta ei tee varilaevastikuga nalja. Kui Prantsusmaa leiab kahtlase tankeri, teeb ta kõik, et see kinni võtta. Selle tagajärjeks on see, et marsruudid, mida Venemaa pidas turvaliseks, ei ole enam läbitavad. Kaptenid, kes olid valmis altkäemaksu vastu võtma ajal, mil sanktsioonide jõustamine oli piisavalt nõrk, et risk end ära tasuks, mõtlevad nüüd 2 korda, enne kui merele lähevad, kui nad teavad, et neid võib ees oodata reis Prantsuse vanglasse. Kõik taandub sellele, et varilaevastiku töös hoidmise kulusid tuleb tõsta, olgu selleks siis Venemaa vanade tankerite sundimine pikematele ja ohtlikumatele marsruutidele või tagamine, et üha vähem meremehi on üldse valmis nendele laevadele astuma. Mida rohkem riski tekib, seda suurem osa varilaevastiku teenitavast tulust kaob. Veel on palju teha ja just selle sõnumi edastas Ukraina president Volodõmõr Zelenski pärast Tagore hõivamist. Zelenski rääkis hõivamisest oma 1. juuni õhtuses pöördumises Ukraina rahva poole, öeldes: toimus veel üks Vene tankeri kinnipidamine. Aitäh, Prantsusmaa! On oluline, et Euroopa astuks tugeva sammu ja ajakohastaks oma seadusandlust, et selliseid tankereid saaks mitte ainult peatada, vaid ka konfiskeerida. Ukraina hindab seda rasket tööd. Zelenskil on õigus. Vastumeetmeid Venemaa varilaevastikule tuleb tugevdada, kui soovitakse tõsiselt piirata Putini võimalusi kasutada oma salajast võrgustikku sanktsioonidest kõrvalehoidmiseks. Uus seadusandlus aitab kaasa. Venemaa hakkaks selle üle kaeblema, aga mis selles uut on? Ja ega Venemaal pole mingit õigust sõna võtta, kui jutt käib seaduste vastuvõtmisest, mis annavad neile loa teisi riike kahjustada. Alles mai keskpaigas kiitis Vene Riigiduuma heaks seaduse, mis lubab Putinil tungida ükskõik millisesse riiki, et kaitsta välismaal elavaid Vene kodanikke. Selle seaduse sõnastus on piisavalt lai, et anda Putinile sisuliselt vabad käed kasutada Vene relvajõude ükskõik millise riigi vastu, kes näiteks isegi lihtsalt arreteerib Vene kodanikku. Sellises olukorras on täiesti mõistetav, et Zelenski kutsub lääneriike üles vastu võtma seadusi, mis lubaksid neil täielikult konfiskeerida Vene kaupa ja tankereid. Sellises olukorras on täiesti mõistetav, et Zelenski üleskutsed lääneriikidele võtta vastu seadusi, mis lubavad neil täielikult konfiskeerida Vene kaupa ja tankereid.
See oleks küll eskalatsioon, kuid samas oleks see samm, mis saadaks Putinile selge sõnumi, et ta ei saa enam oma sanktsioonidest kõrvale hoidva varilaevastikuga asju enda tahtmise järgi ajada. Ukraina jaoks peaks Prantsusmaa viimane konfiskeerimine olema pigem hüppelaud suuremate saavutuste poole kui sanktsioonikampaania tipphetk. Ja kui lääs astub samme ja muutub veelgi tõsisemaks, satub Putin tõelisse hätta. Ukraina teeb juba kõik endast oleneva, et peatada ebaseadusliku naftavoog Venemaalt, kasutades oma droonirünnakuid. CNN teatab, et ajavahemikus jaanuarist maini on Ukraina rünnanud 15 Venemaa naftatöötamistehast kaugmaa droonidega, lüües rivist välja 40% riigi rafineerimisvõimsusest. Neid rünnakuid saadavad ka Venemaa naftaterminalide ründamised, mille selge eesmärk on takistada varilaevastiku laevadel naftat peale võtta ja välja vedada. Kõik varilaevastiku purustamise strateegia koostisosad on olemas. Ukraina ründab Venemaa naftat selle tekkekohas ning nende rünnakud vähendavad sadamate kasutamist, millest need laevad sõltuvad oma nafta peale laadimisel. Prantsusmaa on meile just näidanud, milline peaks olema järgmine samm, rohkem merejärelevalvet. Kui Ukraina ründab allikat, siis lääs peaks tegelema nende laevadega, mis suudavad Venemaalt välja pääseda. Putini väidetavalt peatamatu kahtlaste laevade võrgustik peatatakse ning Venemaa nafta eluliin lämmatatakse, mis halvab selle käigus ka Vene armee. Prantsusmaa pani just paika plaani ülejäänud lääne jaoks ja tegi seda ilma ainsatki lasku tegemata. Kui Venemaa tungis Ukrainasse, arvas Putin, et tal on olemas kõik vajalikud kaitsevahendid. Ukraina ei saanud Venemaad niikuinii rünnata. Ukrainal polnud rakette, mille pärast pidi Venemaa muretsema. Ennast keisriks pidav Putin loodeti peagi kroonida Ukraina valitsejaks. Aga keisril pole riideid seljas. Ja ka tema riigil pole midagi seljas. Venemaa jäi Ukraina eest täiesti paljaks, võimaldades Ukrainal korduvalt Putini kroonijuveele pihta saada. Löök löögi järel purustab kõik Venemaal, sest Ukraina on muutunud saakloomast kiskjaks. Ukraina on nüüd õhus kiskja. Ta valitseb taevast, kuna kogu Venemaa kaitsevõrk on kokkuvarisemise äärel. Keegi poleks seda osanud oodata. Enamiku Ukraina sõja jooksul on keskendutud õigustatult sellele, mida Ukraina suudab teha, et end kaitsta Venemaa koordineeritud maismaa pealetungi ja pidevate õhurünnakute vastu. Rünnakule minek polnud jutu teemaks. See oli eriti nii aastal 2022. Aga isegi veel aasta tagasi räägiti sellest, kuidas Ukraina võiks kasutada oma üha paremat droonitehnoloogiat, et luua kaitsemüür Venemaa lakkamatute rünnakute vastu. Viimase ajani võttis meeleolu suurepäraselt kokku Atlantic Councili juulis 2025 ilmunud artikkel. Ukraina sõjaväe uuenduslikku ja kiiresti arenevat mehitamata õhusõidukite kasutamist kihilise kaitse loomiseks nimetatakse sageli droonimüüriks, teatas artikkel. Ülejäänud tähelepanu keskendus sellele, kuidas Ukraina kaitsevõime arendamine võiks luua eeskuju, mida kogu Euroopa saaks järgida, et ehitada omaenda kogu mandrit kattev droonimüür. On kindlasti tõsi, et Ukraina droonide valdamine on ja jääb riigi kaitsevõime jaoks võtmetähtsusega. Kuid 2026 aasta on toonud kaasa suure muutuse selles, kuidas Ukraina droone tajutakse. Kui varem olid need droonid kaitsjad, piirdudes Vene rakettide hävitamise ja rindel kaotuste tekitamisega, siis nüüd on neist saanud tõelised tapjad. Kui me liigume aastasse 2026, on midagi muutunud selles, kuidas Ukraina droone kasutab. Äkitselt hakkasid sügavale Vene territooriumile suunatud rünnakuid, mis hävitasid energia ja sõjalist infrastruktuuri, saatma ka keskmaa rünnakud. Hordid uusi droone hakkasid lendama üle rindejoone, kukkudes Vene logistika, juhtimispunktide ja varustusliinide pihta, et nõrgestada Putini vägesid rindel. See ei pidanud olema võimalik. Ukraina läks rünnakule relvadega, mis pidid aitama tema kaitset, ja Venemaa hakkas muutuma haavatavaks. Kuidas see juhtus? Süüdistada võib Putini arrogantsi ja tema võimetust isegi kaaluda võimalust, et Ukraina võiks kunagi arendada mingisuguseid pikka või keskmist ulatust omavaid võimekusi. Putin eksis ja tema õuduseks kasutas Ukraina oma kasvavaid droonivõimekusi, et hakata ründama ainsat asja, mida Venemaal oli vaja, et end Ukraina vallandatud droonisõja eest kaitsta. Vene õhutõrjesüsteemid on sadade kaupa kokku varisemas. Rahvas, kes oli kunagi saakloom, on arenenud kiskjaks, kes valitseb taevaid. Ja sellega on see paljastanud Venemaa. Väed okupeeritud aladel on kaitsetud, ilma õhutõrjeta, mis pidi neid kaitsma. Venemaal endal on Ukraina liikunud piiriäärsete piirkondade ja taristu ründamiselt Venemaa kroonijuveelide, sealhulgas Moskva ja Peterburi ründamiseni. See kõik oli osa Ukraina plaanist ja tänu Tochni Open Source Collective'i raportile näeme, et see plaan oli kuude kaupa ette valmistatud.
See kollektiiv suutis kinnitada 1530 niinimetatud kineetilist tegevust Vene sihtmärkide vastu, nii Venemaa põhialal kui ka okupeeritud Ukrainas ajavahemikus juuni 2025 kuni märts 2026. See on peen viis öelda drooni- ja raketirünnakud, kuid tõeliselt huvitav on siin see, mida Ukraina otsustas enamikes neist rünnakutest sihtida. 1530-st viidi 493 rünnakut läbi Vene õhutõrje infrastruktuuri vastu, mis hõlmab nii õhutõrjesüsteeme endid kui ka radareid ja muud sarnast toetavat varustust. See on umbes kolmandik kõigist Ukraina rünnakutest umbes 3 kvartali jooksul, kuid sellega asi ei piirdunud. Samuti rünnati juurdepääsu tõkestamise ja ala sulgemise vahendeid, millest Ukraina droonid tabasid 433 sihtmärki. A2AD tähendab ligipääsu tõkestamist ja ala sulgemist, ja see on sõjaline termin, mida kasutatakse kõige kohta, mida armee kasutab selleks, et takistada vaenlasel juurdepääsu territooriumile, mida armee kontrollib. Me räägime sellistest asjadest nagu elektroonilise sõjapidamise süsteemid, mida sageli kasutatakse droonide kursilt kõrvalejuhtimiseks ning isegi kopteritest ja lennukitest, mida saab kasutada Ukraina poolt välja lastud droonide hävitamiseks. Teisisõnu, vahendid, mis toetavad Venemaa püüdlusi kaitsta õhuruumi nende territooriumite kohal, mille ta on varastanud. Alates Tošni esialgsest raportist on Ukraina veelgi rohkem keskendunud oma strateegiale Vene õhutõrje hävitamisel. Nüüd on 54,8% Ukraina rünnakutest suunatud õhutõrje hävitamisele, kuna Ukraina jätkab juba järjepidevat kampaaniat, et kahjutuks teha riik, mis on nii kaua püüdnud Ukraina suveräänset territooriumi tükkhaaval ära võtta. Ukraina ei ole enam ainult kaitses. Õhust vaadates on ta nüüd rünnakul. Ja need rünnakud on saanud võimalikuks, sest Ukraina on eemaldanud kaitsed, mis pidid neid peatama. Just need relvad, mis olid mõeldud Ukraina droonide hävitamiseks, on langenud selle ainsa asja ohvriks, mida nad pidid peatama. Nüüd tunnevad sama valu ülejäänud Venemaa ja okupeeritud alad. Nagu Tošnai ütleb, on karu pimestatud ja me peame vaid vaatama, mida Ukraina on teinud Venemaale, nii okupeeritud aladel kui ka Venemaal endal, et mõista, mida see tähendab. See rünnak räägib kogu loo. Kogu RR 280 Novorossia maanteel, mis ühendab Venemaa Rostovi piirkonda, Krimmi ja okupeeritud Ukraina lõunaga, lendavad droonid ja põlevad veoautod. Liikumist mööda seda maanteed on nüüd piiratud, pärast seda, kui Ukraina hävitas 1 juuniks 150 sõidukit ja tõenäoliselt veel 10, kui mitte 100 rohkem pärast seda. See maantee on maismaasild, mis ühendab Venemaad Krimmiga. Venemaale on ülioluline hoida varustusteed avatuna okupeeritud poolsaarele ning samuti Ukraina lõunaossa. Kuid nüüd on see praktiliselt kasutuskõlbmatuks muudetud uue põlvkonna keskmaa droonide poolt. Selle maismaasilla halvamine sai võimalikuks tänu sellele, et Ukraina hävitas nii palju Venemaa õhutõrjesüsteeme. Ja selliseid näiteid on veel palju. Juunis saatis Ukraina droonid ründama Tšenari silda Hersoni oblastis. See sild on veel üks logistiline arter, mis ühendab Krimmi Ukraina okupeeritud lõunaosaga ning Ukraina on selle tuvastanud kui järgmise sihtmärgi, mida hävitada, nüüd kui Venemaa õhutõrje on kokku varisenud. 9. juunil avaldas Hersoni nukukuberner Volodõmõr Saldo, et Ukraina on korraldanud järjekordse rünnaku silla pihta, kahjustades seda taas pärast 7. juuni rünnakut, mis oli juba sundinud Venemaad suunama autojuhid teistele teedele. Korduvad rünnakud ei tohiks olla võimalikud. Isegi kui Venemaale teha 7. juuni rünnaku peatamata jätmise osas veidi mööndusi, oleks ta pidanud paigaldama õhutõrje, et järgmisi rünnakuid takistada. Teise rünnaku ajal 9. juunil Venemaa kukkus läbi. Mitte sellepärast, et ta ei tahtnud paigaldada kaitset või ei mõistnud Tšernihivi silla tähtsust. Venemaa probleem on see, et sadade ja sadade õhutõrjevahendite kaotamine on jätnud tema kaitse täiesti hõredaks. See vähene kaitse, mis Venemaal okupeeritud aladel enda kaitsmiseks oli, on maha rebitud, jättes paljastatud ja alasti armee, mis ei suuda midagi teha Ukraina droonide peatamiseks. Sellepärast näemegi korduvaid rünnakuid. Venemaa teab, et need on tulemas, kuid tal puudub vajalik kaitse, et midagi teha lähenevate hordide vastu. Valu Venemaa õhutõrje surmast ei tunne mitte ainult okupeeritud Ukraina. Ka Peterburi, mis on Putini kodulinn ja Venemaa hiilguse kroonijuveel, on saanud löögi. Putin valis selle linna iga-aastase rahvusvahelise majandusfoorumi toimumiskohaks, kus Venemaa näitab oma majanduse väidetavat tugevust ja loob suhteid teiste riikidega. Niinimetatud Vene Davos toimus 3. juunist 3 päeva järjest. Ukraina alustas ja lõpetas ürituse droonirünnakutega. Foorumi avapäeval tabati Peterburi ümbruses olulisi rajatisi ning foorumi lõppedes järgnesid uued rünnakud. Ajastus polnud juhuslik. Ukraina tahtis, et Venemaa teaks, ta suudab tabada Peterburi igal ajal ning valis selleks hetke, mil kogu tähelepanu oli linnal. Mõtle, mida see tähendab. See üritus oli Venemaa jaoks näituse üritus. Peterburi oli nii hästi kaitstud kui võimalik, et tagada, et midagi valesti ei läheks.
ja see ei muutnud midagi. Ukraina droonid murdsid läbi Venemaa õhukaitse, mis ütleb sulle kõik, mida pead teadma nende kaitseseisukorra kohta. Need rünnakud toimusid ka pärast Venemaa haletsusväärseid võidupüha paraade. Need paraadid, mis peaksid olema järjekordne suur jõudemonstratsioon, seekord Venemaa sõjalise võimsuse näitamiseks, olid nii tagasihoidlikud, et Moskva Punase väljaku paraadil ei olnud näha ühtegi sõjatehnikat. Miks? Venemaa kartis, et Ukraina kasutab paraadi võimalusena rünnakuks ja ta teadis, et Venemaa lagunev õhutõrjevõrk ei suudaks peatada piisavalt suurt droonide parve. Nagu Kristjan Teres, kes on Euroopa Parlamendi liige, ütleb, on Leningradi ja Moskva piirkonnad Venemaa sõjamasina jaoks väga tihedalt asustatud ja majanduslikult elutähtsad. Ukraina viib nende vastu edukalt läbi klassikalist, majandus- ja psühholoogilist sõda. See on olukord, mille Ukraina on loonud oma rünnakutega Venemaa õhutõrje vastu. Need on nii palju nõrgestatud, et kogu Venemaa ja okupeeritud alad on haavatavad. Ja mitte miski sellest ei lähe Venemaa jaoks paremaks. See, mis kunagi oli Venemaa suurim tugevus, on nüüd muutunud tema suurimaks nõrkuseks ja see on Ukraina sõjas murranguline. Aga enne kui me selgitame, miks see nii on, tuletame meelde, et te vaatate saadet Sõjasaade. Kui teile meeldib see, mida meie kanalil näete, siis kindlasti vajutage tellimise nuppu, et ei jääks ühestki videost ilma. Siin on, mida see kõik tähendab Venemaa jaoks, kui Putin jätkab oma hukatuslikku kampaaniat Ukraina vallutamiseks. Venemaa on nüüd kaitseta. Tal ei ole piisavalt õhutõrjevahendeid, et isegi ligilähedaseltki kaitsta kõiki oma varasid. Ja see ei tule mitte meie ega Ukraina käest, vaid Eesti Kaitseministeeriumi kaitsevalmiduse osakonna juhataja Gert Kajuse käest. Ta ütleb, et Venemaa kulutab oma alles jäänud õhutõrjerakette muret tekitava kiirusega, mis tähendab, et nii raketid kui ka süsteemid, millega neid välja lastakse, on otsakorral. Vene tagalas okupeeritud Ukraina territooriumil on Venemaa kaitsevõime nii palju langenud, et Ukraina on saavutanud kohaliku õhuülekaalu tsoone, mis annavad riigile kontrolli kaitseta taeva üle. Lisaks RR-280-le viib Ukraina läbi rünnakuid ka M14 ja M404 maanteede vastu, samuti HH-20 maanteeosade vastu, mis ühendavad need kaks teed Donetskiga. Mitte midagi sellest ei tohiks juhtuda, sest Venemaa õhutõrje peaks neid rünnakuid takistama, kuid nad ei tee seda. Ukraina hävitab need kõik. Venemaal on nüüd üha pimedam impeerium, vähemalt kui rääkida õhust tulevate ohtude tõrjumisest. Kui ei hävitata õhutõrjesüsteeme, siis hävitatakse radareid. Viimaseid on kallis asendada ja nende kaotamine tähendab, et muidu töökorras õhutõrjesüsteem ei suuda isegi suurt sihtmärki tabada, rääkimata väikesest droonist, mis on teel järgmisele rünnakule. Ukrainal on nüüd kasutusel kolmekihiline strateegia. FPV-droonid tabavad nüüd sügavamale kui kunagi varem, ulatudes 35 kilomeetri kaugusele rindejoonest, et rivist välja lüüa Vene varustust ja sõdureid, kes üritavad rünnakuid alustada. Keskmise tegevusraadiusega droonid ründavad kolonne ja õhutõrjet 150 kilomeetri kaugusel rindest, mis mitte ainult ei loo võimalusi keskmise ulatusega rünnakuteks, vaid tekitab ka turvalisi õhukoridore, mille kaudu saavad pikamaa droonid lennata otse Venemaa suunas. Mis puudutab Venemaad, siis see on paanikas. Kiiev Post teatab, et Vene sõjablogijad väidavad nüüd, et sõjaväekolonnidel peaksid olema oma radarid, elektroonilise sõjapidamise vahendid ja mobiilsed õhutõrjesüsteemid, et end Ukraina droonide eest kaitsta. Võib-olla mõistlik argument, aga kust Venemaa kõik need vahendid saab, kui Ukraina juba hävitab nende õhutõrjevõrku? Teised sõjablogijad suunavad oma viha Putini ja tema kaaslaste vastu, väites, et nad on läbi kukkunud erisõjalise operatsiooni eesmärkide saavutamisel ning Venemaa on nüüd haavatavam kui siis, kui Putin alustas oma täiemahulist sissetungi 2022 aastal. Ukraina uus hääl teatab, et need blogijad muutuvad Putini suhtes üha julgemaks ja otsekohesemaks, olles varem suunanud oma kriitika Venemaa juhi valitud kindralite vastu. RBC Ukraina sõnul on see kriitika jõudnud sügavale Kremli sisemusse, nii et Venemaa üritab oma sõjablogijaid tsenseerida, piirates nende kasutatavaid sotsiaalmeediakanaleid nagu Telegram. See on Putini poolt üsna tüüpiline reaktsioon. Kui ta seisab silmitsi tõsise probleemiga, püüab ta seda varjata, mitte sellega tegeleda. Ukraina on otsustanud muuta Putini ees seisva probleemi veelgi hullemaks. Ajaleht Financial Times teatab, et Ukraina kaitseministeerium teatas, et Ukraina ehitas 2026 aasta esimese 4 kuu jooksul 441% rohkem luuredroone kui sama perioodi jooksul 2025 aastal. Need on droonid, mis suurivad Vene positsioone ja tuvastavad õhutõrjevahendeid, mida rünnata. Ukraina suurendas samal perioodil ka keskmaa ründedroonide tootmist 312%, tagades, et tal on relvad olemas rünnakute alustamiseks, kui luuredroonid leiavad ideaalsed sihtmärgid. Kuid tegelik probleem on selles.
Ukraina on purustanud nii suure osa Venemaa õhutõrjevõrgustikust, et tema droonid suudavad tungida isegi kroonijuvelideks peetavatesse linnadesse, nagu Moskva ja Peterburi. See on juba iseenesest piisavalt halb. Aga Putini jaoks on tõeline probleem see, et Venemaal ei paista olevat mingit reaalset võimalust olukorda ümber pöörata ja oma väärikust taastada. Venemaa püüab lahendusi leida. ZAK-30 Citadelli arendamine on üks neist. See ei ole täpselt uus õhutõrjerelv, vaid pigem on see torn, mis on ehitatud olemasolevate 30 mm kahurite ümber, ühendades radari, automaatse tulejuhtimise ja elektrooptilise jälgimise, et võimaldada neil kahuritel tulistada programmeeritavat õhuplahvatusega laskemoona. On selge, et Venemaa püüab leida paremaid lahendusi Ukraina droonidega toimetulekuks, mis sageli suudavad keerukamatest õhutõrjesüsteemidest mööda hiilida ja neid hävitada. See võib olla nutikas idee, eriti kui arvestada Ukraina droonide tõrjumise kulusid, kuid mõnest kahurist ei piisa, et lahendada Venemaa palju laiemad õhutõrjeprobleemid ning tundub ebatõenäoline, et neid oleks võimalik piisavalt suures mahus kasutusele võtta, et need tõesti midagi muudaksid. Ja see viitab Venemaa tegelikule probleemile, mis kõige selle taga peitub. Kui ühendada riik ja okupeeritud alad, on kaitstava maa-ala lihtsalt liiga palju, arvestades, et õhutõrjesüsteemide ja rakettide varud vähenevad. Ajutised lahendused nagu ZAK-30 Citadel ei lahenda kuidagi probleemi, et Venemaa ei suuda ehitada rohkem õhutõrjesüsteeme ja rakette, et asendada neid, mida ta Ukrainale kaotab. Venemaa ei aita end ka rakettide osas ise kuidagi. 5. juunil avaldatud raportis avalikustas Euromaidan Press, et Venemaa on hakanud õhutõrjerakette ümber ehitama relvadeks, mida saab kasutada ballistiliste raketirünnakute tugevdamiseks Ukraina vastu. Ilmselt on Venemaa nende ümbertegemiste tempot kahekordistanud, mis tähendab, et tema õhurünnakud muutuvad veelgi võimsamaks. Kuid selle jõu hinnaks on õhutõrjerakettide kaotus, mida on juba niigi väga vähe alles. See on lühinägelik strateegia, mis näitab, kui meeleheitlikuks Venemaa on muutunud. See kannibaliseerib just neid relvi, mida tal praegu kõige rohkem vaja on, et võimaldada veel mõne meeleheitliku rünnaku Ukraina pihta. Venemaa loodab saavutada knockouti, sest ta ei taha, et maailm saaks aru, et tegelikult on see viimane meeleheitlik katse võitu saavutada. Jällegi me ei näe lahendust põhiprobleemile, milleks on see, et Venemaa oli juba niigi liiga suur, et seda kaitsta, ja pärast Ukraina-poolset Venemaa õhutõrjevõrgu lammutamist on selle suurus muutunud veelgi suuremaks koormaks. Atlantic Councili andmetel on umbes veerand Venemaa territooriumist nüüd Ukraina droonide ulatuses. See ei pruugi tunduda nii muljetavaldav, kuni sa mõistad, et 70% Venemaa elanikkonnast elab sellel territooriumil. See tähendab ka seda, et enamik Venemaa peamisi sõjalisi, tööstuslikke ja energeetilisi objekte on samuti Ukraina rünnakute ulatuses. Venemaa jaoks on see ikkagi liiga suur territoorium kaitsmiseks ning see tähendab, et Venemaa seisab silmitsi raske otsusega iga kord, kui mõni õhutõrjesüsteem või radar rivist välja langeb. Kas see asendab purustatud süsteemi? Kuna Venemaa õhutõrjesüsteemide tootmine on piiratud, tähendab asendamine tavaliselt süsteemi äratoomist mõnest teisest asukohast. Ühte piirkonda tuleb nõrgestada, et tugevdada teist, mis on juba osutunud haavatavaks Ukraina droonide suhtes. Aga kui asendajat ei leita, ründavad need samad droonid lihtsalt uuesti. Me nägime, kuidas Ukraina tegi seda täpselt Tšenari silla juures ning sellega halvati oluline Vene logistiline tee. Siin ei ole Venemaa jaoks õiget otsust. Ükskõik milline valik tehakse, muutub miski, mida Venemaa tahab kaitsta ja Ukraina tahab rünnata, haavatavaks. Venemaa haavatavus on liiga ilmne, ütleb Atlandi nõukogu, lisades, et isegi kõige soodsamates tingimustes oleks Kremlil äärmiselt keeruline korraldada tõeliselt tõhusat üleriigilist õhutõrjevõrku. See on hea tähelepanek. Isegi kui Venemaa ei peaks tegelema Ukraina üha kasvava drooniohuga, ei suudaks ta oma territooriumi korralikult kaitsta. Ta oleks sunnitud lootma vaid oma tohutule suurusele ja ähmasele lootusele, et vaenlase toodetud relvadel ei ole piisavat laskekaugust, et midagi tabada. Iroonilisel kombel tähendab see ka seda, et sellised piirkonnad nagu Venemaa Kaug-Ida on alakaitstud, mis tähendab, et Venemaa ei saa isegi nendest piirkondadest õhutõrjesüsteeme ära tuua, et asendada neid, mis on kaotatud piirkondades, mis jäävad Ukraina relvade tegevusraadiusesse. Jällegi näeme hulgaliselt probleeme, millele Venemaal puuduvad lahendused. Kui me ütleme, et Venemaa on paljas, siis just seda me mõtleme. Selle õhutõrjevõrk, mis oli juba niigi liiga nõrk, et kõike kaitsta, on nüüd paljastatud ja nõrgestatud. Ukraina jätkab lihtsalt ehitamist. Okupeeritud aladel tuleb veel rohkem rünnakuid, mis loob eelduse veelgi rohkemateks rünnakuteks Venemaa sees. See, mida oleme seni 2026 aastal näinud, on juba iseenesest muljetavaldav, kuid see pole kaugeltki Ukraina võimete tipp. Kui rohkem õhutõrjesüsteeme langeb ja droonide tootmine jätkub kasvavas tempos, saavad Vene impeeriumi paljastatud kroonijuveelid veelgi tugevamaid lööke. Putin viiakse põlvili ja kui ta pisarais silmadega üles vaatab, näeb ta ainult veel rohkem Ukraina droone. Ukraina geniaalne strateegia on samuti pannud Ukraina olukorda, kus saab rünnata kohti, mida keegi pole varem tabanud.
Putini kodulinnal Peterburil pole viimasel ajal eriti hästi läinud. Juunikuu alguses vallandas Ukraina droonitormi, mis alandas Venemaa juhti vahetult enne Venemaa suurimat majanduskonverentsi. Umbes nädal hiljem saabus järg. Ja see oli tohutu. Peterburi inimesed pidid arvama, et tuumapomm on plahvatanud, kui Ukraina tekitas nii suure tulepalli, et seda oli näha isegi kosmosest. Ukraina on loonud täiusliku retsepti. Lisa üks osa droone 5000 tonni laskemoonaga ja saad tohutu plahvatuse, mis on Peterburi igaveseks armistanud. 5. juunil saatis Ukraina Venemaale droonide hordid. Sihtmärgiks oli Peterburi. Täpsemalt olid Ukraina droonid teel otse Vene mereväe 15. arsenali südamesse. Need droonid lendasid takistamatult, kuna Venemaa õhutõrje ei suutnud neid üldse alla võtta. Lõpuks pärast 1000 kilomeetri pikkust lendu jõudsid droonid oma sihtkohta, Bolšaja Ižorasse, Leningradi oblastis. Siis droonid ründasid. Ja nad hävitasid ühe tähtsama laskemoonalao, mida Venemaa Balti laevastik kasutas. Kuigi Ukraina on nüüdseks rünnakut kinnitanud, oli üks esimesi, kes uudis avaldas ja näitas, kui võimas Ukraina rünnak oli, Vene telegrammi kanal Došja Špiona. Rünnaku ajal kasutati umbes 40 ründedrooni, millest 32 tulistati õhutõrjesüsteemide poolt alla. Rünnak oli suunatud maapealsetele angaari hoidlatele, mis omakorda viis nende sisu plahvatusteni, teatas kanal. Vladimir Putin ei ole selle raporti üle kindlasti rahul. Ta on Venemaal telegrammi vastu jõuliselt tegutsenud just seetõttu, et ta ei taha, et maailm või tema rahvas teaks, kui edukas on Ukraina olnud oma süvalöögikampaaniaga. Aga seda ei saa varjata. Vladimir Putin. 8 Ukraina drooni kukkusid alla 5000 tonni laskemoona peale, mis sisaldas erineva kaliibriga suurtükimürske ja insenerilaskemoona. Rünnakus hukkus 2 Vene sõjaväelast, teatab Dožja Špiona, kuid just plahvatuse tohutu ulatus on see, mis vapustas Vladimir Putinit ja Peterburi elanikke. See polnud lihtsalt 8 drooni plahvatus. Nii suure laskemoona lao tabamine tähendab, et toimusid teised plahvatused, mis olid nii võimsad, et tekitasid 15. arsenalis tohutu tulepalli. Kui tuli puhkes, oleksid pealtvaatajad arvanud, et Ukraina on kuidagi suutnud tuumapommi hankida. Ei ole, kuid Ukraina on põhjustanud nii suure tulekahju, et seda on näha isegi kosmosest. Nii maapealsed kui ka satelliitidelt tehtud kaadrid näitavad meile Ukraina viimase rünnaku ulatust. OSINT X konto näitab meile, kuidas 15. arsenal maapinnalt välja näeb. Ööl, mil Ukraina väidetavalt lasi Venemaa pihta. 376 drooni tabas sihtmärki taas see rusude killustik, mida Venemaa sageli tapjaks nimetab. Kaadrites näeme tohutut tulekahju, millega kaasnevad nii suured suitsusambad, et neid on näha mitme kilomeetri kauguselt. Siiski paljastavad satelliidipildid rünnaku tegeliku ulatuse. Kosmosest saabuvad fotod näitavad, et kogu arsenali nurk on haaratud nii suurest tulekahjust, et seal pole võimalik midagi ellu jääda. See on põrgu sügavustest pärit põrgutuli, mille tõid kohale Ukraina droonid, mida poleks tohtinud olemaski olla. Leegid levivad. 15. arsenal ei suuda neid ohjeldada. Isegi kui teiseste plahvatuste mürin on vaibunud, hakkab nende tekitatud tuli levima Venemaa Balti laevastiku laskemoona lao ümbritsevasse maapiirkonda. Venemaa ei teinud Peterburis endale just teeneid. 15. arsenal lausa kerjas rünnakut kaela, kuna korduvad vead Venemaa kaitses jätsid Ukraina droonidele ukse lahti. Aga enne kui sellesse sügavamalt sukeldume, räägime sellest, mida me seni operatsiooni kohta teame. Oleme mõned põhitööd juba käsitlenud. Tundub, et Ukraina lasi Bolšaja Ižora suunas välja 40 drooni ning 8 neist suutis Vene õhukaitsest läbi murda. Militarnõi lisab, et Ukraina droonid suutsid tabada maapealseid angaare, mida kasutati laskemoona hoidmiseks, ning just see põhjustas teiseseid plahvatusi. Mis puudutab seda rajatist ennast, siis 15. arsenal loodi 1930. aastatel, et teenida mereväe laskemoona ladustamisbaasina, mida kasutab Venemaa Balti laevastik. See peaks olema kindlustatud kompleks, mis hõlmab maa-alust infrastruktuuri, mis on loodud selleks, et takistada midagi Ukraina rünnaku sarnast juhtumast. Arsenal kuulub ka Lääne sõjaväeringkonda, mida Venemaa kasutab väga sageli oma Balti laevade, abilaevade ja allveelaevade jaoks. See polnud juhuslik sihtmärk. Ukraina ründas Bolšaja Ižorat, sest ta püüab Venemaa Balti kohalolekut halvata. Kui suits tõusis edasi, sai Ukraina rünnaku tegelik ulatus selgeks. BBC teatas oma 6. juuni raportis, et Leningradi oblasti kuberner Aleksandr Droždenko väitis, et Leningradi kohal tulistati alla üle 140 Ukraina drooni. Elanikel on palutud jääda siseruumidesse nii võimalike järgnevate rünnakute hirmu tõttu, kui ka seetõttu, et pole just tervislik hingata sisse 5000 tonni põleva laskemoona suitsu.
Lisaks sellele ütles Trotšdenko vaid, et Ukraina rünnak põhjustas mõningatele hoonetele tühist kahju ning tekitas tulekahju ühes täpsustamata sõjaväeobjektis. Meil pole vaja, et Trotšdenko seda ütleks. Satelliidifotod näitavad kõike. See oli võimas rünnak Peterburi vastu, mida Venemaa nimetab pretsedendituks, püüdes kujutada Ukrainat halvas valguses, kuna too hävitas sõjaväeobjekti Vene territooriumil. Kaitseblogi lisab, et tulekahju tohutu ulatus sundis Bolšaja Ižora võime evakueerima umbes 600 elanikku oma kodudest, samal ajal kui päästeteenistused võitlesid tuleleviku ohjeldamisega. Aga need teenistused ei suutnud midagi teha, et laskemoona iseeneslikku plahvatamist peatada. Venemaa allakäigu põhjustasid sekundaarsed plahvatused. Droonid suudavad küll kahju teha, kuid midagi sellist poleks juhtunud, kui droonid poleks sihtinud 5000 tonni laskemoona. Ukraina droonide lõhkepead toimisid sädemetena, ülejäänu tegid ära Venemaa enda laskemoonad. Sekundaarsed plahvatused põhjustasid tulekahjusid, paiskasid metallikilde laiali ja tekitasid lööklaine, mis tõi kaasa veelgi rohkem plahvatusi. Tekkinud tulekahju oleks olnud võimatu kustutada enne, kui sekundaarsed plahvatused lõppesid. Kõik, mida Venemaa sai teha, oli vaadata, oodata ja loota, et nende enda laskemoon lõpetab plahvatamise pigem varem kui hiljem. Nii lõi Venemaa endale ise probleemi, hoides 5000 tonni laskemoona ühes kohas. Aga asi läheb veel hullemaks. Me ütlesime teile varem, et Venemaa on sama palju süüdi selle rünnaku võimaldamises, kui Ukraina selle korraldamise ja läbiviimise eest. Siin on, mida me mõtlesime. Venemaa ei suutnud üldse kaitsta laskemoona, mille Ukraina hävitas. Need maa-alused rajatised, mida mainisime, jäid kasutamata. Sihtmärk, mille tabamiseks oleks olnud vaja punkripommitajaid, kui Venemaa oleks oma ladustamise suhtes arukalt käitunud, jäeti lahtiselt välja, praktiliselt kutsudes Ukraina droone tulema ja tere ütlema. Satelliidipildid näitavad samuti, et Venemaa ei võtnud vajalikke meetmeid oma 15. arsenali kaitsmiseks pärast seda, kui otsustati laskemoon maa peal ladustada. Ühegi arsenali hoone ümber polnud kaitsvat muldvalli. Need muldvallid oleksid võinud Ukraina droonid peatada. Isegi kui nad poleks suutnud seda teha, on nende peamine eesmärk olla tõkkeks ladude vahel. Kui muldvallid oleksid olnud olemas, oleks 15. arsenali ja ümbritsevat maastikku haaranud raevukas tulekahju võib-olla nii kaugele ja laialt levinud. Vene ebakompetentsus omaenda territooriumil, mõeldamatu. Siin näeme, kuidas Venemaa tegutseb eelduste, mitte tegelikkuse põhjal. 2022 aastal, kui Putin alustas oma sissetungi, poleks selliseid elementaarseid kaitsemeetmeid vaja olnud. Ukraina ründas baasi, mis asus 1000 kilomeetri kaugusel. Ukrainal polnud ühtegi relva, mis oleks nii kaugele ulatunud, kuid rohkem kui 4 aasta jooksul on palju muutunud. Ukraina kaugmaadroonid lendavad nüüd kaugemale ja tabavad sügavamale kui kunagi varem. Ja ometi arvas Venemaa endiselt, et nende nõukogude ajast pärit baas ilma igasuguse põhikaitseta on turvaline. Ainuüksi kaugus muudaks 15. arsenali Ukraina jaoks tabamatuks sihtmärgiks. Kaugusest ei piisanud, Ukraina tõestas seda just praegu. Ja nagu sageli juhtub, ei sihtinud Ukraina oma öises rünnakus Venemaal ainult ühte objekti. 15. arsenal võib küll olla pealkirjade keskmes, kuid 6. juunil süttisid leekides veel mitmed teised sihtmärgid. Üks neist oli Petrogovskaja naftabaas Leningradi oblastis Lomonosovi asulas, teatab RBC Ukraina. Kui 15. arsenal põles, registreeriti samal ajal plahvatus ja tulekahju ka selles rajatises. Ukraina tabas otseselt ka Nestori naftaterminali, mis asub samas linnas, ning hävitas Vene droonikeskused Zaporižjas ja Donetskis, logistikala Luhanskis ning Vene vägede poolt Belgorodis kasutatud juhtimis- ja vaatluspunkti. See oli Ukraina šokk ja aukartus. Ja selles, mida Ukraina just Venemaale tegi, on teatud poeetiline õiglus. Ukraina ei ole juhuslikult valinud rünnata Peterburi, see teeb seda kindla eesmärgiga. 3. juunil saatis Ukraina droonide laine Putini kodulinna, vahetult enne Peterburi rahvusvahelist majandusfoorumit. Sageli nimetatakse seda üritust Vene Davoseks ning see annab Putinile võimaluse tervitada delegaate ja ärijuhte, võimaldades tal luua illusiooni, et Venemaa ei ole täielikus majanduslikus kaoses. Ukraina nägi selles võimalust. Ta tähistas Vene Davose avamist droonirünnakutega, mis tumestasid Peterburi taeva, kui energia ja sõjalised objektid rivist välja löödi, tagades, et kõik linnakülastajad räägiksid vaid Ukraina droonide tegevusest. Ja 6. juunil lõpetas Ukraina Putini majanduskonverentsi teise rünnakute lainega, põhjustades seekord nii suure tulekahju, et seda oli näha isegi kosmosest. Putin kasutas nende rünnakute vahelist aega, et väita, et Ukrainaga rahuläbirääkimiste pidamisel pole mingit mõtet. Venemaa juht valis sõja. Ukraina vastas sellele, valmistades plahvatusohtliku muna, mille ta viskas otse Putini näkku. Kuigi Putini alandamine rahvusvahelisel areenil, mille ta Venemaal iseendale ehitas, on väärtuslik, polnud 6. juuni ainult Peterburi ja Leningradi vapustamine rünnakutega.
see droonirünnak tähendab tegelikult seda, et Ukraina avab oma sõjas Venemaaga uue rinde. See on rinne, mille avamist Putin kunagi ei oodanud ja see muudab kogu sõja käiku. Aga enne kui me räägime, miks see nii on, tuletan kiiresti meelde, et te vaatate saadet Sõjasaade. Kui teile see video meeldib, vajutage telli, et näha, mis meil järgmiseks tulemas on. Niisiis, Ukraina 6. juuni rünnak ei puudutanud ainult Peterburi. See puudutas kogu Balti piirkonda ja see ongi uus rinne, mille Ukraina on avanud. Me mainisime seda varem, kui avaldasime, et 15. arsenal teenindas Venemaa Balti laevastikku. Kaitseblogi paljastab, kui sügav see toetus tegelikult on, märkides, et arsenalis on enamat kui vaid suurtükimürske. See on ka rajatis, mida Venemaa kasutab Balti laevastiku raketisüsteemide ja torpeedode ladustamiseks, parandamiseks, hooldamiseks ja utiliseerimiseks. Nii et see, mida me siin näeme, ei ole juhuslik rünnak. See on osa Ukraina sihikindlast kampaaniast, mille eesmärk on halvata Venemaa kohalolek Läänemere piirkonnas. Mõelge tagasi nendele 3. juuni rünnakutele, mida me just mainisime. Üks sihtmärkidest, mida Ukraina tol päeval tabas, oli Kronstadti mereväebaas ning seal saadi otsetabamus projekti 20 380 korvetile nimega Boiki, mis kuulub Venemaa Balti laevastikku. 3 päeva hiljem jätkas Ukraina rünnakuga laevastikku teenindava laskemoonalao pihta. Alandus on meeldiv kõrvalmõju. Tegelikult alustab Ukraina siin kampaaniat, mille eesmärk on muuta Venemaa Balti piirkonnas jõuetuks. Sajad kilomeetrid Ukrainast eemal ja piirkonnas, mida Putin ei arvanud kunagi, et tal tuleb kaitsta, on avanenud täiesti uus rinne. Kõigil neil sündmustel on tohutud tagajärjed. Ukraina droonid on saatnud Kremlile plahvatusliku sõnumi, et miski Venemaale kuuluv pole enam Läänemere piirkonnas turvaline. Turvalist varjupaika enam pole. Selle asemel laiendab Ukraina märkimisväärset mereväekampaaniat, mis algas Mustal merel ja ulatub nüüd kaugele üle selle piiride. See on kampaania, mis ei hõlma sõjalaevu. Ukrainal neid pole või vähemalt mitte ühtegi, mida tasuks mainida. Ukraina kasutab surmavat asümmeetrilist strateegiat, mis hõlmab õhu- ja meredroone ning aeg-ajalt ka rakette, et muuta Venemaa mereväe jõud Putini alustatud sõjas ebaoluliseks. Kuidas on Venemaa seni kõigele sellele reageerinud? Mõned Balti laevastiku sõjalaevad on varustatud droonivastaste võrkudega ja sellega on asi piirdunud. See on parimal juhul sümboolne pingutus, sest sellised võrgud võivad küll peatada väikseid FPV-droone, kuid need ei suuda kuidagi takistada raskemaid ja võimsamaid kaugmaadroone, mida Ukraina nüüd Venemaa Balti infrastruktuuri suunas saadab. Nüüd on Balti laevastik ohus. Rünnakud Venemaa sadamate ja korvettide vastu tekitavad remondikoormuse, millega Venemaa pole suuteline toime tulema. Lõkkele lahvatamad laskemoonalaod jätavad Venemaa sõjalaevad Balti merel ilma igasugusest relvastusest, millega nad võiksid ohtu kujutada. Kui on tõsi, et 15. arsenalis põlesid koos suurtükiväega ka raketid ja torpeedod, siis on Venemaa just kaotanud mõned keerulised relvasüsteemid, mida on üha raskem asendada, kuna tarneahelad ja 26 655 sanktsiooni avaldavad survet. Balti laevastik on üks tähtsamaid mereväeüksusi, mis Venemaal on. Mitte ainult sellepärast, et see kujutab endast ohtu, vaid ka selle taga oleva ajaloo tõttu. Venemaa on hoidnud Balti mere piirkonnas mereväe kohalolekut selle laevastiku kaudu alates 1703. aastast. Laevastikku kuuluvad 10 laevad ulatuvad Nõukogude ajastu hävitajatest kuni kaasaegsemate korvettideni. See laevastik on mõeldud jõu näitamiseks. Selle eesmärk on võimaldada Venemaal hirmutada Balti riike, Soomet, Rootsit ja kogu NATOt. Aga Ukraina teeb sellest kõigest naerualuse, avades Balti rinde ilma NATO osaluseta. Venemaa Balti laevastik ei saa Ukrainale eriti kahju teha, välja arvatud aeg-ajalt laevade saatmine rakettide ja droonide tulistamiseks. Aga seda tehes muutuvad need sõjalaevad sihtmärkideks, nagu Venemaa sai valusalt tunda Mustal merel. Ukraina pole oma eesmärki välja öelnud, kuigi see paistab selge olevat. Nad püüavad Baltikumi venelastest vabastada. Tuli, mis on nii suur, et seda on näha kosmosest, on üsna tugev tahteavaldus. Siiski on Ukraina piisavalt tark, et mõista, et Venemaa mõju Balti regioonis ei tulene ainult sõjalaevastikust. Venemaal on ka sadamad Läänemeres ja need sadamad on üliolulised selleks, et Vene naftaeksport jõuaks teistesse riikidesse, tuues Putini sõjakassasse miljardeid dollareid. Seega sihib Ukraina ka neid sadamaid. Märtsi jooksul tabasid Ukraina droonid ja raketid korduvalt Primorski ja Osluga Läänemere sadamaid. Mõlemad on suured Venemaa terminalid, mis kokku moodustavad umbes 40% Venemaa naftaekspordist igal aastal. Naftahoidlad hävitati ning mõlemad sadamad pidid Ukraina tekitatud kahjude parandamiseks päevadeks töö katkestama. Märtsis näis, et Ukraina ründas Venemaa Läänemere sadamaid, et takistada Vladimir Putinit kasutamast ära nafta hinna tohutut tõusu, mis oli tingitud operatsioonist Eepiline raev ja Hormuzi väina sulgemisest Pärsia lahe piirkonnas.
Kuid nüüd paistavad need rünnakud pigem palju laiemat kampaaniat alustavatena, mis haarab endasse kõik Venemaa Läänemere varad. Ukraina droonidele on Läänemere piirkonnas vaba jaht, massiivne plahvatus. 15. arsenalil on tõenäoliselt viimane pikkade sügavate löökide reas, mis toovad Putini alustatud sõja otse tema kodulinna tagasi. Putinile saab järjest selgemaks, et Venemaa ei suuda enam Ukraina kaugmaa rünnakutega toime tulla. Droonid, mis lendavad 1000 kilomeetrit ja tabavad tegelikult oma sihtmärke, ei pidanud kunagi juhtuma. Aga see ongi juhtunud ning see on tulemus sellest, et Ukraina on pannud aega, energiat ja raha just selliste relvade arendamisse, mida oli vaja, et Venemaa tunneks sõjavalu, mille Putin alustas. Ukraina kaugmaa strateegia on arenenud. Kui varem olid need üksikud löögid, siis nüüd on sellest saanud pidev kampaania, kus Ukraina pommitab terveid linnu korduvalt mitme kuu jooksul. Me näeme seda nüüd Peterburis ja laiemas Leningradi piirkonnas. Viimastel kuudel on Ukraina jätnud tohutuid leegitsevaid auke naftatöötlemistehastesse, sadamatesse ja laskemoonaladudesse. Ukraina suurem eesmärk on Venemaa majandust nõrgestada ja samal ajal Putini sõjamasinat seestpoolt halvata. See töötab. Venemaa kevadine pealetung on läbi kukkunud ja see on Putinile maksnud üle 30 000 sõduri kuus, saavutades väga vähe territooriumi. See ei ole juhus. See on otsene tulemus sellistest rünnakutest, nagu me nägime 6. juunil. Ja on kaks asja, mis muudavad selle juba niigi halva olukorra Putini jaoks tõeliseks õudusunenäoks. Venemaa ei suuda peatada seda, mida Ukraina teeb, ja palju rohkem on veel ees. Riigi tohutu suurus, mis oli pikka aega Venemaa tugevuse allikas, on muutunud selle suurimaks nõrkuseks. Hiiglaslik maa-ala, mis on peatanud nii paljud maismaa armeed, ei suuda kuidagi takistada Ukraina droonidel ja rakettidel oma sihtmärke tabamast. Selle asemel avastab Venemaa, et tema õhutõrje on üha enam ülekoormatud ega suuda Ukrainat peatada. Jällegi nägime seda 6. juunil. 840 droonist piisas enam kui küll, et hävitada Venemaa 15. arsenal. Isegi kui Venemaa õhutõrje tabab sihtmärke, ei piisa sellest, et peatada tema territooriumile sisenevaid mehitamata õhusõidukite parvi. Täpsus on asendanud maismaa sissetungi. Venemaal pole sellele vastust. Mis puudutab tulevikku, siis meil on väike vihje Ukraina presidendilt Volodõmõr Zelenskilt. Mai keskpaigas avaldas Zelenski, et ta kiitis heaks kogu plaani Ukraina süvalöökideks Venemaa vastu juunis. Mitte miski pole juhuslik. Kõik on läbimõeldud ja hullumeelselt põhjalikult ette valmistatud. Sellepärast Ukraina löögid toimivadki ning just sellepärast ongi Putin igal ööl oma punkris varjudes hirmul. Ukraina on vähem kui nädalaga purustanud mõned Peterburi tähtsaimad mereväe vahendid. Kogu kuu jooksul on plaanitud kaugmaa rünnakuid ning Venemaa saab ainult oletada, mida Ukraina järgmisena ründab. Toit, Emelina, toit. Ükskõik kui võimas armeega poleks, ei suuda see lihtsalt toimida, kui sõdurite kõhud on tühjad. Ukraina teab seda ja tegi just midagi geniaalset, mille eesmärk on Venemaa armee surnuks näljutada. Asi pole enam otsestes tapmistes ega sõjalise taristu halvamises. Ukraina andis Venemaale ränga kõhulöögi, mis tabas nii sügavalt, et rebis Putini sõjamasinal sisikonna välja. Üks asi, millet armee hakkama ei saa, on nüüd ohus ja selle mõju on juba tunda mitte ainult Venemaa sõdurite seas, vaid ka ühel poolsaarel, mis on olnud ebaseaduslikult okupeeritud alates 2014 aastast. Viime teid Tšernihivkasse, Ukraina lõunaosas. Enamiku Putini sissetungi ajast on Tšernihiv kaonud üheks 3 peamisest baasist, kus Venemaa hoiab oma välivägesid okupeeritud lõunaosas. See on eluliselt tähtis. See baas koos 2 teisega moodustab Venemaa sõjalise jõu kõhu Ukraina lõunaosas ning selle püsimajäämine on võtmetähtsusega, et Putini käsilased saaksid toidetud. Napilt piisavalt, et nad saaksid alustada oma viljatuid rünnakuid Ukraina kaitsepositsioonide vastu ja säilitada oma enda kaitset ebaseaduslikult okupeeritud territooriumil. Tšernihivka pidi olema Ukraina tuleulatusest väljas turvaline pelgupaik Vene välivägedele. Aga Ukraina pööras selle kõik pea peale. 1. juunil tabas Ukraina mehitamata süsteemide jõudude 422 eraldi polk täpselt Vene varustustransporti Jelisajevka asula lähedal, mis asub Zaporižžja oblastis. See oleks juba iseenesest märkimisväärne. Iga varustustransport, mille Ukraina hävitab, on üks veok vähem, mis suudaks Venemaa vägesid varustada vajaliku toidu ja tulejõuga. Kuid see, mis teeb selle rünnaku tõeliselt tähelepanuväärseks, on asjaolu, et see toimus 23 kilomeetri kaugusel Tšernihivkast. Ja asi pole ainult selles, et rünnak toimus 23 kilomeetri kaugusel. Ukraina droonid liikusid 23 kilomeetrit Tšernihivkast tagusse, tõestades, et nad ei ole mitte ainult võimelised jõudma baasi, mida Venemaa pidas puutumatuks, vaid võivad sellest ka mööda lennata ja hävitada varustusauto, mis võis olla teel baasi poole.
see, mida Ukraina just tegi, läheb kaugemale lihtsalt veoauto tabamisest olulisel teel. Nagu Ukraina sõjaanalüütik Clemente Mollan märgib, ründab Ukraina nüüd Vene veokeid juba siis, kui need jõuavad taktikalise taseme positsioonidele. Mollan selgitab ka, miks see nii oluline on postituses X-is. Rindel olevate 4 armee ning nende logistika- ja juhtimispunktide majutamiseks on järel vaid mõned linnad. Peemin piirkond asub raudtee ääres, Tšernihivka, Kamjanka ja Rozivka lähedal. Teisisõnu, mida rohkem suudab Ukraina taktikalisel tasandil rünnata nendele linnadele teenust pakkuvat logistilist võrgustikku, seda raskem on Venemaal varustada 4 armeed, kes kasutavad seda 3 asulat oma baasidena. See on selline löök, mis tabab tervet armeed otse kõhtu. Ukraina tugevnev kampaania Vene logistika vastu ei seisne ainult kütuse ja sõjaväevarustuse peatamises. Venemaa hävitatud veokid võisid vedada kõike, sealhulgas elutähtsaid toiduvarusid, mida on vaja maismaa armee toitmiseks, kellele on antud käsk korraldada lakkamatuid rünnakuid Ukraina lõunas ja idas. Need rünnakud kas ei toimu üldse või on oluliselt nõrgemad, kui sõduritel pole kõht täis. Varustuse veoki põlevad jäänused. 23 kilomeetrit Tšernihivkast kagus on Venemaale plahvatuslik sõnum, et 4 tervet väliväge on nüüd ohus oma positsioonidelt nälga jääda. Siin läheb asi Venemaa jaoks tõeliselt tõsiseks. Kui see oleks vaid ühe põleva varustuse veoki lugu, siis see ei tähendaks eriti midagi. Varustustäis veoki kaotus teeb Venemaale haiget, kuid sellest ei piisa, et rivist välja lüüa tervet väliväge, rääkimata 4. Aga see ei ole ainult üks veok, neid on sadu. Ukraina on alustanud sihipärast keskmaa kampaaniat, mis on viinud selleni, et Venemaa varustusteed on täielikult läbi lõigatud aladel, mida Venemaa ei arvanudki, et Ukraina suudab rünnata. 3 päeva, 30. maist kuni 1. juunini näitavad selgelt Ukraina tohutut edu selles kampaanias. 30. mail kaotas Venemaa Ukraina keskmaa ründedroonide tõttu 483 sõidukit ja kütuseveokit. Järgmisel päeval olid kaotused veelgi suuremad, kaotati 524 sõidukit. Ja 1. juunil lõpetas Ukraina hävitavate päevade seeria veel 384 Vene varustusmasina hävitamisega, mis tõi 3 päeva keskmiseks 463 Vene veokit päevas. Kui Tšernihivkas hävitatud veok näitab, et Ukraina suudab tabada sügavamale, kui Venemaa ootas, siis nende 3 päeva jooksul nähtud rünnakute ulatus on märk sellest, et Ukraina toodab keskmaa droone nii massiliselt, et neil on potentsiaal Venemaa lõunaarmeed lihtsalt nälga jätta ja hävitada. Muidugi ei ole lood nälgivatest Vene sõduritest midagi uut. 2026 aasta alguses avalikustas Ukraina luure, et mõned Vene sõdurid on nii meeleheitel toidu pärast, et nad on hakanud oma surnud kaaslaste jäänuseid sööma, et kõhtu liha saada. Teistel juhtudel teatab RFU uudistes, et Vene sõdurid lasevad üksteist maha, et toitu kätte saada. Ja pealt kuulatud side Lõõmani rindel Donetskis näitab, et Venemaa logistikas on juba probleemid Ukraina idaosas. Varem visati meile 2 korda päevas 1 või 2 šokolaaditahvlit. Nüüd on juba 3. päev, kui me pole üldse söönud ja homme saab 4, ütleb üks sõdur pealt kuulatud salvestises. Aga see, mida Ukraina teeb oma lõunapoolsetel aladel, on teistsugune. Kõik need lood räägivad üksikutest juhtumitest, kus Vene sõdurid on nii meeleheitel toidu pärast, et lähevad äärmusteni, et midagi kõhtu saada. Jah, kohalikud Ukraina sõjalised operatsioonid, mis jätsid need sõdurid varustuseta, mängisid oma rolli, kuid Ukraina poolt ei toimunud midagi koordineeritut. Nüüd on see olemas. Kogu kampaania on loodud selleks, et halvata Venemaa tagalalogistika ning seda toetavad spetsiaalsed programmid nagu logistika lukustamise algatus, mille lõi Ukraina kaitseministeerium mai lõpus. Ja uus põlvkond droone, mis võimaldab Ukrainal rünnata sügavamale ja tugevamalt kui kunagi varem. Pidage need droonid meeles, me tuleme nende juurde varsti tagasi. Tuleme tagasi nende 3 linna juurde, mida Mollan mainib. Tšernihivka, Kamjanka ja Rozivka ei ole lihtsalt asulad, kuhu Venemaa on paigutanud 4 oma väliarmeed. Need on logistilised kitsaskohad. Toit ja varustus liiguvad iga päev sadade veokitega läbi nende linnade. Rongid üksi ei pääse nendesse linnadesse ja need oleksid niikuinii lihtsalt suuremad sihtmärgid Ukraina droonidele. Ükskõik milliseid alternatiivseid marsruute Venemaa oma veokitele ka ei prooviks leida, on vältimatu reaalsus see, et kõik need peavad koonduma sellesse 3 linna, et hoida Venemaa lõunapoolsed väliarmeed toidetud ja varustatud. See on vältimatu. See, mis pidi olema läbitungimatu, on nüüd tabatud. Ja Ukrainal on võime tagada, et need logistilised kitsaskohad saavad Venemaa lõunaarmeede hukatuseks. Euromaidan Press kujutab tulevikku, kus Ukraina saadab AI toega keskmaa droonide parved nende 3 mainitud asula suunas. Need droonid programmeeritakse ründama kõiki veokeid, mida nad näevad, just nendes punktides, kus Venemaal on neid veokeid kõige rohkem vaja. Sõidukid peavad koonduma Tšernihivka, Kamjanka ja Rozivka juurde. Venemaa sõjaline planeerimine on jätnud neile ainult selle võimaluse. Ukraina on tõestanud, et suudab jõuda sellele Venemaa tagala tasandile.
Järgmisena on ees sihikindel kampaania, et muuta need logistikasõlmed täiesti kasutuks Venemaa 4 lõunapoolsele väliväele. Ukrainal on ka droonid, et see teoks teha. 30. mail teatas BBC, et on viimase nädala jooksul kinnitanud 14 juhtumit, kus Ukraina droonid hävitasid Vene sõidukeid, mis vedasid toitu, kütust ja laskemoona olulistel teedel, mis ühendavad Venemaad okupeeritud Krimmi ja teiste Lõuna-Ukraina okupeeritud aladega. See on tegelikkusega võrreldes väga väike arv, kuid selle raporti teeb huvitavaks see, et paljudes juhtumites kasutati Horneti drooni. See droon, mille valmistamine maksab vaid $5000, kannab 5-kilost laengut ja suudab lennata kuni 200 kilomeetrit, on tehisintellekti toel. Seda on treenitud tuhandete tundide jagu Ukraina poolt salvestatud droonivideotega, mis tähendab, et see teab täpselt, mida sihtida, ilma et oleks vaja inimese sekkumist rünnakute sooritamiseks. Need on sellist tüüpi droonid, mida Ukraina saab kasutada Venemaa lõunapoolsete välivägede näljutamiseks. Kõik, mida Ukraina peab tegema, on saata need droonid tiirlema 3 asula ümber, mida oleme selles videos maininud. Tehisintellekt teeb ülejäänu. Hornet märkab võimalikku sihtmärki, tuvastab selle tuhandeid tunde videomaterjali põhjal, mida drooni tehisintellekti treenimiseks kasutati, ja suundub siis sihtmärgi poole. Ja kuna need droonid kasutavad tehisintellekti, on nad isegi vastupidavad segamistehnikatele, mida Venemaa kasutab traditsioonilisemate FPV ja satelliidi juhitavate droonide häirimiseks. Army Recognition lisab, et seda tüüpi tehnoloogia ei ole tingimata piiratud ainult ühe tüüpi drooniga. Palantiiri Prisma lahinguvälja juhtimissüsteem on Horneti tegevuse aluseks ning see on süsteem, mida võiks tõenäoliselt kasutada, et varustada rohkem Ukraina keskmaa droone tehisintellekti sihtimisvõimekusega, mida neil on vaja, et anda Venemaale üks löök teise järel. Just seda Putin kardabki. Ukraina töötab aktiivselt selle nimel, et katkestada varustusteed 4 lõunaväärmeele. See, mida me näeme, on alles algus. Kui Ukraina jätkab oma keskmaa rünnakukampaania laiendamist ja varustab üha rohkem droone tehisintellektiga, muutub praegune rünnakulaine tõeliseks tsunamiks. Kui Ukraina järgib lihtsat tegevusplaani, muutuvad 100 hävitatud veokid tuhandeteks. Kui logistika purustada, kaob ka toit. Ja mis teeb olukorra Venemaa jaoks veelgi hullemaks, Ukraina saab sihikule võtta mitte ainult toiduveokeid. Kütuseautode kaotus Ukraina keskmaa strateegia tõttu annab Vene varustusele veelgi rohkem hoope. Kuidas? Mida vajab toiduauto oma kauba vedamiseks? Kütust. Kui Vene kütus põleb samadel teedel, kus riigi toit hävitatakse, võib tulemuseks olla topeltnälg. Kaotatud kütust ei saa enam kasutada, mis tähendab, et isegi varustusautod, mis veavad toitu Ukraina lõunaossa, ei saa enam kuhugi sõita. Neid halvab olukord ilma otsese löögita ja kui sul on kahtlusi, et see võiks juhtuda, siis BBC selgitab, miks sa ei peaks kahtlema. Pane tähele, et Krimmis on tohutu kütusepuudus, mis on sundinud tanklaid piirama kütusekogust, mida juhid saavad osta vaid 20 liitrini sõiduki kohta. Sellest ei piisa, et toiduveoks saaks Krimmist lõunapoolsetesse piirkondadesse sõita. Ja iga kord, kui Venemaa saadab veoauto diislikütuse või bensiiniga mööda mõnda Krimmi ja Ukraina okupeeritud lõunaosa ühendavat marsruuti, annab see Ukraina droonidele kutse uuesti rünnata. Rääkides Krimmist, poolsaarest, mille Venemaa okupeeris 2014 aastal, ei ole see pääsenud Ukraina löökidest Venemaa kõhu pihta. Kui Ukraina alustab kampaaniat, et Vene armee nälga jätta, levivad toiduprobleemid Krimmis laialdaselt. Aga enne kui sellesse sügavamalt sukeldume, siis see on sõjasaade ja meie toome teieni kogu pildi, mitte ainult pealkirjad. Tellige juba täna, et ei jääks ilma ühestki meie videost, mis paljastavad Venemaa armee tegelikku olukorda Ukrainas. 9. juunil avaldas United24 meedia huvitava raporti praegusest olukorrast toiduturul Krimmis. Selles öeldakse, et Ukraina desinformatsiooni vastane keskus väidab, et paljudes Krimmi toidupoodides on põhikaupade, sealhulgas teravilja, jahu, suhkru, pasta ja soolavarud otsa lõppemas. Mõned jaeketid on juba kehtestanud piirangud kaupade müügile ühele inimesele, mis keskuse väitel ainult suurendab paanikat elanikkonna seas. Ja seal öeldakse, et selle olukorra põhjuseks on Ukraina keskmaa rünnakud, mis on takistanud Vene toiduveokitel poolsaarele jõudmast. Nagu sellest veel vähe oleks, et ta ei suuda oma sõdureid toita, peavad Putin ja tema Kremli kaaslased nüüd tegelema ka toidupuudusega, mis mõjutab tsiviilelanikke. See on Putini jaoks tõsine probleem. Ükskõik kui palju Krimmi nukuvõim ka ei püüaks teeselda, et midagi pole juhtunud, ei suuda nad petta neid, kes näevad selgelt tühje supermarketite riiuleid. Propaganda ei täida inimeste kõhtu ning väidetavalt kasvab Krimmis selle probleemi pärast juba avalik mure. Venemaa kaotab nüüd võimekus tagada varustuse jätkuvat voogu Krimmi poolsaarele. Ja see on veelgi suurem probleem, kui esmapilgul paistab. Selle toidupuuduse allikaks on Ukraina rünnakud Krimmi maismaasillale, mis ühendab okupeeritud poolsaart Ukraina lõunapiirkondadega, mida Venemaa praegu kontrollib. Teisisõnu, siin toimub kahepoolne liikumine. Nendest lõunapoolsetest piirkondadest pärit varud ei jõua Krimmi. See on üsna ilmne, kuid Venemaa toimetab varusid Krimmi ka Venemaa mandriosast, sageli Kertši silla kaudu.
Need varud saadetakse edasi mööda samu varustusteid, mida Ukraina ründab, kui need liiguvad lõunapoolsete alade suunas ja paljudel juhtudel kitsaskohtade poole Tšernihivkas, Bemjankas ja Rozivkas. Sa näed, kuhu see viib. Esiteks on need Krimmi tsiviilelanikud, kes näevad oma toiduvarude vähenemist, kuna Venemaa eelistab toidusaadetisi rindele, kuid lõpuks see enam ei toimi. Kui Ukraina suurendab oma keskmaa rünnakute intensiivsust, ei jõua Krimmist lõunapoolsetel aladel enam varusid. 4 väliarmeed jäävad nälga ning Venemaa rünnakud nii Ukraina lõunas kui ka idas kannatavad selle tagajärjel. Ukrainal on tugevad käed. Praegu kägistavad nad Venemaad kõigil okupeeritud aladel, kuid asi läheb veelgi sügavamale. Kui 4 lõuna pool asuvat väliväge peavad leppima teadmisega, et Ukraina võib nende toidusaadetised hävitada, millal iganes soovib, ja Krimmi okupandid seisavad silmitsi tühjade supermarketi riiulitega, on veelgi rohkem toiduprobleeme õhus. Ainult, et need probleemid ei mõjuta mitte okupeeritud alasid, need mõjutavad Venemaad ennast. Me ei hakka väitma, et Venemaa seisab silmitsi samasuguste toidupuudustega nagu tema okupandid. See oleks vale. Aga mis Venemaal toimub, on see, et 4 aastat sõda on riigi majanduse halvanud, mille tulemusena on toiduainete hinnad tõusnud tasemeni, millega tavaline venelane lihtsalt toime ei tule. Toidukaupu on küll veel lettidel, kuid inflatsiooni tõttu on need muutunud nii kalliks, et Vene tsiviilisikutel on raskem endale süüa lubada kui väga pikka aega varem. Siin näeme, et Ukraina ei pea isegi Venemaa kõhtu otseselt ründama, et riik nälga jääks. Rünnakud kõige Venemaaga seotu vastu teevad oma töö ära ning iga päev, mil Ukraina end edukalt sissetungi vastu kaitseb, muudab olukorra Putini ja tema rahva jaoks hullemaks. BBC paljastas Venemaa toiduainete hinnatõusu ulatuse veebruaris avaldatud artiklis. See rääkis Moskvas tegutseva reklaamispetsialistiga, kes avaldas, et tema igakuine toidueelarve oli tõusnud $450 $555, mis tähendab 22% kasvu. See ei juhtunud mitme aasta jooksul. See tohutu hinnatõus tabas Aleksandrit vaid 1 kuu jooksul. Laiemat pilti vaadates näeme, et peaaegu kõikide põhikaupade hinnad Venemaal on tõusnud 24–26%. Kartul ja šokolaad on suurimad süüdlased, kuna nende hinnad on 2 aastaga tõusnud vastavalt 167% ja 125%. Aga ükskõik kuhu sa ka ei vaataks, näed sarnast pilti. Piima hind on Venemaal tõusnud 2024 aasta ja 2026 aasta alguse vahel 59%. Konserveeritud oad maksavad nüüd 55% rohkem. Juust on 50% kallim ja isegi tavaline valge leib maksab venelasele 2026 aastal. 45% rohkem kui 2024 aastal. See on Ukraina sõja hind Venemaale, mida me tihti ei näe. Otsesele nälgimisele rindel lisandub toiduainete jätkusuutmatu hinnatõus mandril. Moskva Times kajastas seda teemat samuti aprillis. Väljaanne väidab, et nõudlus odavate toiduainete ja kaupluse omamärgitoodete järele kasvab kogu Venemaal hüppeliselt, sest ostjad ei saa enam endale lubada kaubamärgitooteid, mida nad veel mõni kuu tagasi ostsid. Venemaa üritab endiselt väita, et reaalsissetulekute kasv on mingil määral tervislik. Riiklik statistikaagentuur Rosstat märkis siiski, et kasv aeglustus. 2025 aastal langedes 8,2%-lt 2024 aastal 7,4%-le ning et 2025 aasta viimasel kvartalil langes sissetulekute kasv 5,8%-ni. Need oleksid üsna korralikud näitajad, kui mitte see, et isegi kõige elementaarsemate toiduainete puhul ületab toiduhindade inflatsioon neid kasvunäitajaid mitmekordselt. Jällegi, Venemaal ei ole ohtu, et mandri osas inimestel toit otsa saaks. On ebatõenäoline, et Moskvas korduks Krimmi sarnane olukord, kuid see, mida me näeme, on Putini sõja majandusliku mõju jõudmine tavalise venelase igapäevaellu. Majandus, mis on alates 2022. aastast kokkuvarisemisele lähemal kui varem, muudab tavalise venelase jaoks üha raskemaks toidulauale saamise. Venemaa 4 väliarmeed lõunas on palju hullemas olukorras. Vähemalt varsti on neil nii, kuna Ukraina laiendab oma keskmaa kampaaniat, et halvata Vene armee varustust. Peamine probleem ei ole droon, mis hävitab ühe veoki 23 kilomeetrit kagupool Tšernihivkast. See rünnak ongi see, mis Vene armee jaoks tapvaks osutub. Ohutud tsoonid okupeeritud aladel on nüüd ohus. Ukraina on tuvastanud kogu Venemaa lõunapoolse sõjalise kohaloleku logistilised kitsaskohad. Nüüd tuleb neil lihtsalt pigistada. Parvet tehisintellekti droone ja rohkem rünnakuid Krimmi ja okupeeritud lõunavahet sõitvate veokite vastu on tulemas. Varsti saavad tühjadele Krimmipoe riiulitele lisanduma ka toidu otsasaamine 4. terves väliarmees. Tulemuseks on takerduvad pealetungid ja rohkem võimalusi Ukrainale vasturünnakuteks ning Venemaa tagasitõrjumiseks kui kunagi varem. Krimm annab kõige selgemaid märke sellest, et Venemaal on toidu ja kütusega raskusi rohkem kui üheski teises okupeeritud piirkonnas. Sõdur kõnnib ettevaatlikult üle avatud maa-ala. Ta kuuguleb seda enne, kui näeb. Vaenlase drooni iseloomulik sumin jõuab temani esimesena.
ta vaatab üles ja märkab mehitamata õhusõidukit enda poole liikumas. Ta ei tea veel, et see pole lihtsalt tavaline droon. See on tipptasemel tapjarobot. Sellel on keerukas aju, mis võimaldab tal sõduri näole sõna otseses mõttes lukku võtta. Ta tulistab mõned lasud oma automaadist drooni suunas, kuid see on kõik asjata. Tema saatus on juba otsustatud. Mõne sekundi jooksul liigub droon tapmiseks lähemale ja tulistab suure kiirusega mürsu otse sõduri pähe. Ta on surnud juba enne, kui tema keha maad puudutab. See kõlab nagu stseen mingist ulmeõudusfilmist, kuid tegelikult on see karm uus reaalsus, millega Vene sõdurid Ukraina rindel silmitsi seisavad. Nad arvasid, et see on tavaline konflikt. Nad ootasid, et nende ees seisavad tavalised Ukraina sõdurid, vaprad ja distsiplineeritud, kuid siiski lihast ja luust. Selle asemel kohtavad Kremlile alluvad väed üha enam vastaseid, kes on valmistatud terasest, alumiiniumist ja süsinikkiuga tugevdatud polümeeridest ning kellel on piisavalt tulejõudu, et nende elu hetkega lõpetada. Surmavad tapamasinad, mis ei vaja söömist ega und ning ei peatu kunagi oma halastamatus püüdlemises iga vaenlase sõduri tabamiseks. Mõistetavalt külvab see uus areng tõelist hirmu ja paanikat nii Kremlile alluvate vägede kui ka isegi kõige karastunumate sõjablogijate südamesse ja mõtetesse. Näiteks Telegrami kanal Two Majors, mis on pika ajalooga ja suhteliselt tuntud Vene Z-blogijate konto, kirjutas hiljuti. Lahinguväli muutub järk-järgult masinate ökosüsteemiks, kus inimesed ei ole enam niivõrd osalejad, vaid pigem tuvastamise objektid. Kõik liigub selles suunas, et inimesed saavad mõnede tehisintellektide jaoks jahipidamise objektideks, samal ajal kui teised tehisintellektid püüavad neid kütist kaitsta. See oli vastuseks viiruslikule videole, mis ilmus mais ja levis kiiresti sotsiaalmeedias, näidates, kuidas mahajäänud Vene sõdur tapeti jõhkralt näotuvastusega tapjaroboti drooni abil. Kuigi Ukraina väed pole ametlikult avaldanud selle konkreetse drooni täpseid tehnilisi andmeid ega võimekust, on eksperdid ja analüütikud olnud hõivatud kaadrite analüüsimise ning avatud allikate teabega võrdlemisega, et lüngad täita. Siin on, mida nad teada said. Tavaliselt on esimese isiku vaatega ehk FPV droonid varustatud soomust läbistavate kumulatiivlaengutega. Täpsemalt öeldes kasutatakse tavaliselt ümbertehtud raketiga juhitavaid granaate ehk RPG-sid või killupeaga laenguid, mis on mõeldud plahvatama kokkupõrkel ja tekitama suurt kahju kõigele läheduses. Just selliseid ründedroone on Ukraina korduvalt kasutanud nii Vene rindejoone rünnakrühmade, jalaväe lahingumasinate kui ka vaenlase taristu vastu. Viraalses videos jäädvustatud droon oli aga üsna erinev. See ei põrganud kokku sõduriga ega kukkunud tema kõrvale maapinnale enne plahvatamist. Selle asemel näis see end positsioneerivat mõningase vahemaa kaugusele, kusjuures eksperdid hindasid, et see oli oma ohvrist umbes 20 meetri ehk 65 jala kaugusel, kui ta oma laengu plahvatas. Video näitab seejärel selget suitsurada, mis viib plahvatuse kohast, droonist kuni tabamiskohani, sõdurini. Kotkasilmsed eksperdid said kiiresti aru, et tegemist oli suure tõenäosusega lõhkeainega vormitud läbitungijaga ehk EFP-ga. Tavalised vormilaengud kasutavad koonusekujulisi metallvoodreid, mis plahvatuse hetkel kokku vajuvad, moodustades õhukesed, piklikud ja osaliselt sulanud joa, mis suudavad läbistada isegi suhteliselt paksu soomust, tekitades sageli sihtmärki kitsaid, kuid sügavaid auke. EFPD kasutavad aga raskemaid kausikujulisi voodreid, mis plahvatuse hetkel moodustavad tihedad tahked projektiilid, peaaegu nagu suure kiirusega aerodünaamilised kuulid. Ja see pole ainult erinevus funktsionaalsuses, vaid ka võimekuses. Näiteks on EFP-d tavaliselt palju tõhusamad kaugemal, kuid ei ole nii tõhusad soomuse läbistamisel. Tavalistel laengutel on parem läbistusvõime, kuid maksimaalse kahju tekitamiseks tuleb need lõhkuda otse sihtmärgi kõrval. Nendel põhjustel kasutatakse tavalisi laenguid sageli otsese tabamusega tankitõrjerelvadena, mis purustavad tankide ja jalaväe lahingumasinate paksu soomust. EFP-sid kasutatakse samal ajal pehmemate sihtmärkide vastu või tulistatakse neid ülalt poolt vaenlase sõidukite pihta, et tabada nende tavaliselt nõrgemaid ja õhemaid ülaosasid. Näiteks Ukrainas on Kiievi väed tuntud selle poolest, et nad on edukalt kasutanud Bofors boonust, 155 mm juhitavat suurtükimürsku, mille on ühiselt välja töötanud Rootsi Bofors ja Prantsusmaa Nexter. See tulista ja unusta tüüpi tankitõrjemoon tulistatakse välja nagu tavaline mürsk kuni 35 kilomeetri ehk 21,7 miili kaugusele. Kuid kui see jõuab sihtpiirkonda, vabastab see 2 autonoomset sensoritega varustatud laengut, mis suudavad iseseisvalt skaneerida, tuvastada ja hävitada soomusmasinaid ülalt poolt. Igal neist allmoonutistest on oma väikesed tiivad, mis võimaldavad neil õhus pöörlema hakata ja aeglaselt sihtmärkide poole laskuda, kasutades samal ajal infrapunasensoreid ja LIDAR-tehnoloogiat maapinna skaneerimiseks. Kui nad märkavad kahtlustatavat sihtmärki, võrdlevad nad selle kuju ja suurust oma eelprogrammeeritud andmebaasidega, et seda kinnitada.
kui see protsess on lõpule viidud, lastakse allapoole EFP lõhkepea, mis tavaliselt tungib läbi Vene tankide ja jalaväe lahingumasinate õhukeste soomuskihtide. Täpsed, mitmekülgsed ja kohanemisvõimelised, need peaaegu imed tegevad moonad on aastate jooksul oma väärtust enam kui tõestanud, aidates Ukraina kaitseväel hävitada isegi kõige vastupidavamaid tanke, nagu Venemaa T-90M. Kujutage nüüd ette, kui Ukraina saaks kasutada sama surmavat tehnoloogiat ja integreerida selle drooni sisse. Pole liialdus öelda, et see oleks murranguline areng. Mõlemad pooled on reageerinud droonisõja kasvavale mõjule, investeerides droonivastastesse meetmetesse, nagu võrgud, traadist puuride ja muud tüüpi kaitse. Oleme näinud, kuidas Venemaa on kasutusele võtnud improviseeritud siil- ja kilpkontankid, mille šassiile on joodetud suured ogade komplektid. Ka Ukraina kohalikud kaitsetööstusettevõtted on välja töötanud lisatavad võresoomused riigi tankidele, lahingumasinatele ja soomustransportööridele. Kõik need kaitsevahendid on loodud selleks, et vähendada otseste droonitabamuste ohtu. Need keskenduvad ainult ohule, mida kujutavad endast tavalise laenguga droonid või kamikaadse-droonid, mis peavad sihtmärgiga kokku põrkama, et seda kahjustada või hävitada. Idee on lihtne. Kui sa suudad sundida drooni plahvatama sõiduki põhikorpusest kaugemal, siis ei ole see nii tõhus. Kui sa saadaksid välja EFP-dega varustatud droonid, siis muutub olukord täielikult. Kuna need droonid ei pea oma sihtmärke hävitamiseks lähedale minema, võivad nad hõljuda nende kohal 10 jalgade kaugusel, puuride ja ogade eest eemal, enne kui nad nende kaitsetest läbi tungivad. Kui Ukraina suudaks selliseid droone massiliselt toota ja kasutusele võtta, suudaks ta tõhusalt neutraliseerida suure osa Venemaa droonitõrjest, mis võiks viia veelgi suuremate tankide ja muu varustuse kaotusteni, mille pärast Kremlil oleks põhjust muretseda, lisaks juba tuhandetele hävitatud sõidukitele. Siiski on ka paar puudust. Kõige olulisem on see, et sellised lõhkepead nõuavad tavaliselt operaatorilt kõrgemat oskustaset. Tavalise drooni puhul saavad operaatorid keskenduda lihtsalt sihtmärkide leidmisele ja otse neile otsa lendamisele. Mõnikord peavad nad sihtima konkreetseid nõrku kohti tankidel ja sõidukitel või satelliitantennidele vaenlase õhutõrjesüsteemidel, mis võib olla keeruline, kuid paljud Ukraina droonimeeskonnad on nüüdseks nende süsteemidega töötamises juba aastaid kogenud, nii et nad on muutunud väga oskuslikuks. EFP droonid nõuavad aga hoopis teistsugust lähenemist. Operaatorid ei pea mitte ainult oma sihtmärke leidma ja neile lähedale jõudma, ilma et neid tee peal alla lastaks, vaid nad peavad võtma ka täiusliku positsiooni, just õige kauguse oma sihtmärkidest, enne kui nad lasevad oma laengut täpselt õigel hetkel plahvatada, et tekitada maksimaalset kahju. See pole lihtne. See on veelgi keerulisem, kui tegemist on väiksemate sihtmärkidega, nagu näiteks elav jõud. Ukraina on varem proovinud kasutada FPV droone, millel on paigaldatud Claymore tüüpi lõhkepead, et hävitada Vene vägesid. Kuid operaatorid leidsid, et nendega oli üsna raske töötada, sest nad pidid lõhkelaengud mitte ainult õiges kauguses sihtmärkidest, vaid ka õige nurga all plahvatama panema. Kui nad eksisid vaid mõne kraadi võrra, võisid nad oma vaenlased täielikult mööda lasta. Seega, isegi kui Ukraina alustaks üleminekut EFP droonidele, võiks see olla üsna aeglane protsess, kuna drooni operaatorid peaksid läbima väljaõppe, et neid arenenumaid süsteeme võimalikult tõhusalt kasutada. Aga mis siis, kui neil oleks natuke lisatuge tehisintellekti näol? See muudaks kõike. Muide, kui selline analüüs sind huvitab, siis kindlasti telli sõjasaade. Me lahkame neid teemasid iga kord samamoodi. 2018. aastal tegi YouTube'i kasutaja Michael Reeves lõbusa video, kus ta ehitas droonide parve, mis suutsid sihtmärkide nägudele keskenduda. Ta saavutas selle, ühendades näotuvastustarkvara lihtsate tehisintellektil põhinevate autopiloodisüsteemidega ning nii lõi ta taskukohased autonoomsed ründedroonid, mis lendasid inimestele pähe. Muidugi, need droonid ei olnud varustatud lõhkeainetega, aga mis siis, kui oleksid olnud? Nüüd, aastal 2026, on Venemaa ja Ukraina sõda peaaegu jõudnud droonide ülekülluse faasi. FPV droonide parved täidavad iga päev rindetaeva, jahtides ja hävitades kõiki vaenlasi või vaenlase tehnikat, mida nad leiavad. Paljud Ukrainale lendavad droonid on varustatud vähemalt mingisuguse tehisintellekti tehnoloogiaga. Kodumaised kaitsetööstusettevõtted nagu Fourth Law ja rahvusvahelised firmad nagu Orterion toodavad täiustatud lisamooduleid, mis suudavad tõhusalt muuta iga väikese ja lihtsa ründedrooni palju targemaks. Tehisintellektil põhinevaks laskemoonaks, millel on võime tuvastada, lukustada ja jälitada oma sihtmärke halastamatu täpsuse ja tõhususega. Üldiselt on Ukraina kasutanud seda uuenduslikku uut tehnoloogiat peamiselt selleks, et muuta oma droonid tõhusamaks vaenlase elektroonilise sõjapidamise ehk EW tehnoloogiate vastu. Venemaa kasutab regulaarselt elektroonilise sõjapidamise süsteeme, nagu segajad, et häirida droonide sidepidamist, katkestades ühenduse drooni ja selle operaatori vahel, mis sageli viib selleni, et droon lihtsalt keerleb taevast alla ja maandub ohutult lähedal asuvale põllule, selle asemel, et edukalt oma sihtmärki tabada.
Mõned tootjad väidavad nüüd, et tehisintellektiga varustatud FPV-droonid on 2 korda tõhusamad kui käsitsi juhitavad mudelid, saavutades kuni 80% tabamismäära võrreldes tavapäraste alternatiivide umbes 40%-ga. Need ei ole ka eriti kallid. Ukraina suudab toota lihtsaid FPV-droone ja varustada neid põhiliste tehisintellekti autonoomia moodulitega vähem kui $500 eest tüki kohta. Mõned tehisintellektil põhinevad sihtimissüsteemid on isegi odavamad, makstes vaid $100. Nende teine eelis on kasutuslihtsus. Kui sinu drooni sees on tehisintellekti aju, mis suudab vähemalt osa vaenlase sihtmärkide leidmise ja tabamise tööst ise ära teha, muudab see inimese kui operaatori töö palju lihtsamaks. Tõepoolest, kui need süsteemid töötavad hästi ega ole segatud või häiritud, on neid üllatavalt lihtne kasutada. Isegi oskamatud piloodid saavad neid kasutada mitme sihtmärgi kiireks tabamiseks, juhtides oma drooni õigesse piirkonda ja lastes tehisintellektil töö lõpule viia. See ongi kõige olulisem osa, kui räägime niinimetatud tapjarobotitest. Selleks, et olla tõhusad, peavad need olema lihtsad kasutada. Tehisintellekt saab selle võimalikuks teha. Õigete moodulite, õigete ajudega, õigete autonoomsete tehnoloogiatega võivad need droonid tuua kaasa täiesti uue taseme droonisõjas, kus vanad, väljakujunenud reeglid enam ei kehti. Traditsioonilisi FPV-sid, mis tuginevad otsesele kokkupõrkele vaenlasega, saab vältida ja neile saab vastu astuda. Vene sõdurid on õppinud, et nad saavad vahetult enne kokkupõrget nendele droonidele midagi visata ja panna need kaugemal plahvatama, andes endale näiteks parema võimaluse ellu jääda. Nad võivad kasutada kõike, mis ümbruses leidub, maas olevaid kive, käes olevaid automaate või isegi peas olevaid kiivreid. Nad võivad samuti tulistada FPV-droonide pihta, kui need lähenema hakkavad, kasutades selleks haavlipüsse ja sarnaseid relvi, et vaenlase droonid peatada. Ja kuna need droonid peavad lähedale tulema, ei ole väljaõppinud sõduritel sugugi keeruline neid edukalt õhust alla tulistada. Isegi kui neil on tehisintellektist piloodid, kes neid juhivad, on nende droonide teel alati takistusi, mis muudab sihtmärkide tabamise raskemaks. EFP-droonid, mida juhivad arenenud tehisintellektisüsteemid, ei seisa silmitsi selliste riskidega. Nad suudavad lasta lõhkepead otse ja täpselt vaenlase sõdurite pihta, ilma et peaksid isegi piisavalt lähedale minema, et muretseda haavlipüssilaskude või teiste mürskude pärast. Nad on surmavamad, targemad ja palju raskemini välditavad ning iga Vene sõdur, kes nendega kokku puutub. Need tapjarobotid pööravad tõenäolisemad kannad ja põgenevad oma elu eest, selle asemel, et proovida nendega võidelda. Pikas perspektiivis võib see olla just see, mida Ukraina vajab, et oma eeliseid ära kasutada ja järgmised eesmärgid saavutada. Üks neist eesmärkidest, ilmselt hetkel kõige olulisem, on Vene vägede likvideerimine suuremas mahus kui kunagi varem. Major Robert Magyar-Brovdi, üks silmapaistvamaid tegelasi Ukraina mehitamata süsteemide vägedes, on korduvalt rõhutanud vajadust suurendada riigi tapmiste arvu. Tema ja paljud tema kaasülemad loodavad jõuda lõpuks sinnamaani, kus Ukraina kõrvaldab venelasi palju kiiremini, kui neid suudetakse värvata. Nad on juba selle eesmärgi saavutamisele hästi lähedal. 2026. aasta esimestel kuudel näitavad statistilised andmed, et Venemaa kaotuste määr on ületanud nende värbamismäära. Ukraina relvajõudude ülemjuhataja Oleksandr Sõrski ütles hiljuti ajakirjanikele: iga päev kaotab Vene armee vähemalt 1000 sõjaväelast, kes saavad surma või haavata. Alates 2026. aasta algusest on vaenlase kogukaotused juba ületanud 141 500 isikut, kellest üle 83 000 on pöördumatud kaotused. Ukraina väed kõrvaldavad järjepidevalt iga kuu 30 000 või enam Vene sõjaväelast. Aga nad ei taha sellega piirduda, nende eesmärgiks on oluliselt kõrgemad sihid, 40 või isegi 50 000, ideaalis 2026 aasta lõpuks, ning nad kohandavad aktiivselt oma taktikat selle saavutamiseks, otsides samal ajal võimsamaid kaitsevahendeid ja uuenduslikumaid, mõjusamaid relvi oma jõupingutuste toetamiseks. Tapjarobotid võiksid selles püüdluses mängida võimsat rolli ning Vene ametnikud väljendavad juba tõsist muret nende uute süsteemide hirmuäratava potentsiaali pärast. Näiteks Vene Telegrami kanal Russ Panorama jagas hiljuti videot, kus näib, et EFP-droon kõrvaldab Kremli sõduri ning lisas sellele pealkirja: vaenlane on hakanud kasutama täiustatud taktikalisi droone lahingutehisintellektiga. On märke näotuvastuse sihtimisest ja vastavast soojussignatuurist, mis on droonide Adju laaditud. Taas on oluline lisada, et ükski neist väidetest pole ametlik. Ukraina pole kumbagi poolt kinnitanud ega ümber lükanud. Ukraina kaitsejõud pole andnud selget avaldust, mis selgitaks, milleks need droonid võimelised on või ei ole, ega ka seda, kas neid toodetakse masstoodanguna. Me ei tea, kas nad kasutavad tehisintellekti juhendamist või juhitakse neid käsitsi. Samuti ei tea me, milline on nende tabamismäär või üldine tõhusus. Me ei saa isegi olla täiesti kindlad, et need on programmeeritud sihtima näkku või pähe, sest meil on hetkel ainult üks tõend, see viiruslik video, millele viidata. Aga sellest videost piisab juba enam kui küll, et Moskvas häirekellad tööle panna. On tõenäoline, et venelased töötavad juba kõvasti selle hirmutava uue tehnoloogia võimalike vastumeetmete kallal.
Nad võivad näiteks kaaluda sõdurite varustamist maskidega, et nende nägusid varjata, mis võiks aidata neutraliseerida igasuguse näotuvastuse või tuvastusplatvormi, mida droonid võivad kasutada. Sõdureid võidakse hakata ka õpetama katma oma nägu või pead kätega, kui droonid on nende kohal, või tõmbuma kerra, et muuta end vaenlastele vähem nähtavaks ja silmatorkavaks sihtmärgiks. Kuid kuni me ei tea droonide ja nende täielike võimete kohta rohkem, on Venemaal vähe lootust neid tõrjuda. Ja kuna Ukraina kodumaine kaitsetööstus areneb pidevalt, pole võimalik öelda, kui suurt rolli need parvena tegutsevad robotid võivad tulevikus mängida. Tõepoolest, Kiievi ametnikud on juba jaganud oma ambitsioone toota ainuüksi 2026 aastal umbes 7 miljonit FPV drooni. Nii suure tootmisvõimsuse juures ei kuluks riigil tingimata kaua, et toota tohutul hulgal neid droone ja põhjustada Vene vägedele enneolematuid kaotusi. Aastakümneid on ulmekirjanikud ja filmirežissöörid kujutanud ette maailmu tapjarobotitega, mis suudavad skaneerida inimeste nägusid, eristada tsiviilisikuid sõduritest ja hävitada oma vaenlasi halastamatult kiiremini, kui nood jõuavad silmagi pilgutada. Ukrainas saavad need lood reaalsuseks. Ja kui tapjarobotid täielikult valla päästetakse, ei jää venelastel enam kusagile peitu pugeda. See on vaid üks näide paljudest põnevatest sõjalistest uuendustest, mis on viimastel nädalatel Ukrainas tulnud. Saad vaadata seda videot, et tutvuda teisega, kodumaise juhitava pommiga, mis on loodud löömas sügavale vaenlase tagalasse ületamatu täpsusega. Või vaata seda videot, et näha, kuidas silmus aeglaselt, kuid kindlalt tõmbub koomale Venemaa presidendi Vladimir Putini ümber, kui 10 riigid valmistuvad teda ja tema Kremli kaaslasi trellide taha saatma. Kui soovid rohkem värskeid uudiseid, põhjalikku analüüsi ja üksikasjalikke ülevaateid Venemaa-Ukraina sõja viimaste arengute kohta, siis kindlasti telli juba täna sõjasaade. Ja nagu alati, aitäh vaatamast!